Kommuninut qinersinissatsinnut ulluni kisitsiuarsinnarpugut, ullullu 17-iinnanngorput, tassa aprilip sisamaani kommuninut qinersissagatta. Maanilu Qeqqata Kommunianiippugut Sisimiuniilluta. TV-kkut isiginnaartusi isiginnaarluarisi, minnerunngitsumillu raatiukkut tusarnaartut aamma ilissi tusarnaarluarisi. Maangalu Sisimiut Timersortarfiani takkussimasut qinersisartorpassuit ilissilu qineqqusaartut tamassi tamassa. Tassuugunnguaq partiit tamarmik immikkut minutsi ataaseq atorlugu imminnut ilisaritissapput. Tassa sisamat tungaanut maani Sisimiut Timersortarfiani aallakaatitsissaagut, erniinnannguarlu minutsi ataaseq tamarmik imminnut ilisaritissapput. Ilissi innuttaasuususi kikkut kommunalbestyrelsimut qinigaassanersut aalajangertussaavasi, taamaattumik tusarnaarluarisi. Taavalu minutsi aallartiliippoq, aallarteriaannaavoq, Atassut siulliullugu makitaanikuuvoq, takanna. Inuit Ataqatigiit, takanna. Inuit Ataqatigiit qineqqusaarutigaarput oqartussaaqataaneq ataqatigiinneq peqataatitsinerlu. Tamassilu maani tusarnaartut, isiginnaartut raatiukkullu naalaartut tikilluaritsi. Aningaasarissaarnermi oqaraanni innuttaasut sullinneqarnermikkut tamanna malugisariaqarpaat. Meeraaguni inersimasuugunik, utoqqaagunik innarluuteqaraluarunilluunniit. Tamanna anguneqarsinnaavoq sullissisut amerlinerisigut. Meerartagut inuusuttagullu suli annerusumik illersorneqartariaqarput, periarfissiuunneqarnerusariaqarlutillu, taamaammat piaartumik meeqqat illersuisuat Qeqqata Kommuniani misissuiartortariaqartoq inassutigaarput. Taamatullu innarluutilinnik illersuisoqartariaqalerpugut piaartumik meeqqat inuusuttut inersimasullu innarluutillit illersorneqarnerusariaqarmata. Utoqqaat sulerusuttut Minutsi naavoq. Qujanaq. Partii Naleraq, takanna minutsi aallartippoq. Ja, qujanaq. Partii Naleqqaminngaanniit nikuippugut ilissi ataqqigassi aamma issiaannarusulluta oqarniannginnatta imaattoqassaaq. Illit uangalu Qeqqata Kommunia aningaasatigut napatipparput. Imaappoq illit akilikkannik qinikkat sulisut suulluunniit tamaasa Qeqqata Kommunianiittut aningaasalersorneqarput. Taamaammat aamma illit piumasaqarnerulertariaqarputit. Kikkut tamatta oqartussaaqataanerat pingaartittorujussuuarput. Imaassanngimmat suut tamaavisa tamarmik qulaaninngaanniit Qeqqata Kommuniani ammut naqereerlugit aalajangerneqartussaasut. Taamaammat naggataatigut oqaatigalugu illinuna oqujutitit uagut qinigaaniarluta pillugit illit sullinniaritsigit uagutsinnuunngitsoq. Qujanaq. Uaguttaaq qujanaq. Siumut minutsi aallartippoq, takanna. Asasagut Qeqqata Kommuniani innuttaasut isiginnaarutikkut malinnaasut qinerseqqaartussallu. Siumumit 19-iulluta sassarpugut. Qeqqata Kommunia ataasiusoq innuttaasut ataatsimoortut sullikkumallugit ukiuni tulliuttuni sisamani. Innuttaasut atugaasa assigiissartuarnissaat, meeqqat inuusuttullu atugaasa pitsanngorsartuarnissaat, utoqqartatta atugaasa pitsanngorsartuarnissaat, innarluutillit atugaasa pitsanngorsartuarnissaat. Qeqqata Kommunia ataasiusoq angallannikkut imaatigut silaannakkullu, aalisartoqarnikkut annertusaasoq, takornariaqarnikkut annertusaasoq inerisaasorlu, aatsitassarsiornikkut orniginartoq, nunaqarfiit ineriartornermut ingerlaqataasut, nunaqarfitta arfiniliusut piginnaasaat aallaavigalugit, innuttaasut akuutillugit, ineriartorneq ingerlatseqataasut peqatiginerisigut, ineriartornermut ingerlatseqataanerisigut. Siumumi qulequttat qineqqusaarutitta naleqartitattalu ilaat taama saqqummiukkusuppagut. Minutsi qaangiuppoq, qujanaq. Atassut minutsi aallartippoq, takanna. Qeqqata Kommuniani Atassummi qineqqusaartut tamaasa tikilluaqqugaarpagut. Atassut Qeqqata Kommuniani naligiimmik ataqqeqatigiittumillu suleqataanissamut piareersimavoq. Suliffissanik amerlasuunik pilersitsineq, nunatta pissarititaanik aallussilluarneq, Inunnik isumaginnittoqarfik tassaassaaq innuttaasunik sullissinerup aaqqissuusseqqinnissaq. Utoqqartagut innarluutilittagullu inuunerminnik naleqartinneqarlutik inooqataassapput. Aalisartut piniartullu suleqatigineqarusariaqarpagut. Kulturerput tammatsaaliorneqartariaqarpoq, qimussertartut, sanaluttartut, qajartortartut tamaasa tapersersugaraagut. Namminersortunik tapersersuineq, takornariaqarnermik tapersersuineq, ikiaroornartoq pillugu politikkeqarneq, Atassutip inuk qitiutillugu nukittulluni qineqqusaarutaajuaannartunik allanngueqataarusuppoq. Atassummi qinersigit allanngueqataallutillu. Qujanaq. Qujanaq. Tassa ualeq manna innuttaasut qinigassanngortittunut apeqquteqartartussaapput, massakkulli aqqusinermi naapitarput, tusalaariartigu. Ukiut marluk pingasut matuma siorna kommunalbestyrelsi aalajangiiffiginikuusimagaluarpaa nunaminertumi immikkoortitsisoqarluni, kangiata tungaani snescooterit tappikani orsertalernissaa taanna anguniarlugu. Kisianni taanna qinnuteqaatigisimavarput, ulloq manna tikillugu annertunerusumik matuma akineqarnikuunngilagut. Taanna assut uuminarpoq. Aamma kisimi uaguinnaanngilaq aamma allat qinnuteqartarsimagaluarput. Paamaarussinerujussuaq taanna massakkut atorneqarami teknikkeqarfimmi. Suleriaaseq maluginiarpara teknikkeqarfimmi allanngortariaqartoq. Qanoq sunniuteqarpa taamatut paamaarussineq? Tassa soorunami uagut innuttaasut ila pitsaasumik sullikkusukkaluarpugut, kangiata tungaani taamatut aaqqiisoqarsinnaappat taava oqinniararsuanngussagaluarpat, illoqarfiliarani tappikani snescooterit aamma orsertalersinnaagaluarput. Taanna isumalerujussuugaluarpoq kisianni sooq pinerpoq taama paamaarunneqartiginerpoq. Ja. Nunaminertaninngooq pissarserusukkaluarput, kommunilugooq paamaarussinerujussuaq ingerlappaa, Siumut nappaaqqaartoq takuara Eva Lund Frederiksen, takanna. Qujanaq. Siumumi oqaatigissavarput ukioq kingulleq Nuummut isumaqatiginninniarpugut paasititsiniaajartuutigaluta Nuummi imeqarfipput assigiinngitsorpassuarnik kangiani pilersaarutinik aporfiliimmat, taamaammat suliaqartitsisimavoq Qeqqata Kommunia assigiinngitsunik paasissutissanik aalajangiisartunut saqqummiiartorpugut. Tassani paasissutissat imatut imaqarput ilaatigut Norgemi paasisat imaammata imeqarfiit assigiinngitsorpassuarnik atorneqarput, imeqarfiit killinnguisigut aqqusineqarput, kisianni nunatsinni tamanna ajornarpoq, taamaammat tamakkuupput ilaatigut kangiani pilersaarutinik paamaarussinertut taassanerpagut aporaatitsisut. Qanormi iliorniarpisi Siumumi? Tassa soorlu oqartugut Qeqqata Kommunianinngaanniit partiit tamatta aallartitaqarluta Nuummiippugut, tassani sunniiniarneq aallartereerparput, taamaammat sunniiniarnigut aamma ingerlatiinnassavagut. Atassut ilissimi. Aap, uagut taanna soqutigisorujussuuvarput, annerusumik tassa uaniigunarpoq. Maani Qeqqata Kommuniani ingerlanneqartussaq tassa teknikkeqarfik taaneqareerpoq. Taanna kangiata tungaa eqqarsaatigissagutsigu saaffigikkuminaattoqarsimappat uani teknikkeqarfimmi, taanna aamma iluarsinniagassat pingaartorujussuartut taarulupparput. Taavalu taamatut suleqatigiinnikkut ingerlatsineq taava ammariartulissagaluarpoq. Aamma una nalunngilarput kangiata tungaani imeqarfik eqqarsaatigalugu qanoq malittassat tungaatigut sukannertitsigisumik ingerlanneqartoq. Qujan. Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiit, nappaavutit. Eqqaaneqareersutut Namminersorlutik Oqartussaqarfik aammalu kommunimi qinikkat ataatsimoorussamik tassunga qanimut suleqatigeqqinnaartariaqarpoq imeqarfik eqqarsaatigineqassappat. Kisiannili aamma eqqaaneqartariaqarpoq suleriaaseq allanngussappat, kommunalbestyrelsimilu aalajangeriikkat nunaminertat tunniunneqartussat pineqarsimappata. Ataatsimiititaliap siulittaasuisa qulakkeertariaqarpaat tamakku innuttaasunut apuuttariaqartut. Ataatsimiititaliallu siulittaasuata qulakkeersimanngippagu borgmesterip qulakkeertussaavaa oqaluuserineqarsimasut piviusunngortussaasut. Taava ilissi tamanna qulakkeertassavisiuk? Sulissutiginiaratsigumi una qineqqusaarutigigipput. Yes. Partii Naleraq. Aap, qujanaq. Tassa Terjip apeqqutai arlaqarput, aamma arlallit pinngitsoorasi tamanna misigisimassavaat. Maannakkut taamatut paamaarisarneq tassa peqquteqarnarpoq, maani Qeqqata Kommuniani imatut pisoqartarmat atorfillit siulliupput. Taava Qeqqata Kommunianiittut inullu alliulluni. Imaattussagaluarpoq inuk nunaqartut atorfillillu. Uagununa nunatsinni immitsinnut aallaavigaluta taamatut siuarsaaniarnermi peqataaniarluta aamma sassartugut. Makkua imeqarfinni tunngasunik oqalunneq pineqarpat. Taava Nukissiorfiit Qeqqata Kommuniata tigulligit aamma taanna nukissiorfinnut tunngasoq aamma imeqarfik Kangerlussuup tungaanut aqqut peqqutigalugu tamakkua aamma killilersorneqartorujussuupput. Taamaammat unani nunaminertanik tunniussisarneq aamma apeqqusertorujussuusariaqarparput, soorlu assersuutigiinnarsinnaavarput Itillit kujatinnguani nunaminertarujussuaq, suliffeqarfinnut turistileerisunut tunniunneqarmat. Taava imaaginnarpoq maani najugaqartut, taqqavanut najugaqartut iluamillutik tusarniaaffigineqaratik. Aappaassivarput susoqarnersoq, taava ilissi Partii Naleqqaminngaanniit qanoq iliussavisi kommunalbestyrelsimi? Tassa ajornanngitsuararsuarmik atorfilittat oqarfigisariaqarput, ai, takussiuk aana qinnuteqartoq aamma pinngitsoorasi allat peqarsimassapput, suliarisigit. Suna ajornartuussava tassani? Qujanaq. Siumut ilassutissaqarpusi? Aap, uani erseqqissaatigerusullugu inatsisit malillugit sulinerit ingerlammata inatsissanioqqukkutsigit Qeqqata Kommunianut kinguneqarsinnaavoq ajortumik. Taamaattumik inatsisit taakkuupput uagut suliarinngisagut, kisiannili malillugit sulisussaavagut. Taamaammat taakkua inatsisiliortut toortartariaqarpagut, Qeqqata Kommuniani ineriartorusuppugut, aammalu ineriartornissatsinnut aajukua aporfiit, taakkua aporfiit piialaarsigit, immaqaluunniit aaqqissuteqaritsi, taava uagut ineriartorneq tigummissavarput. Yes, Emilia, Emilia Olsen, Atassut. Tassami teknikkeqarfik taamatut tusaamasarnera ataasiinnaanngilaq. Taamaammat innuttaasut suliniuteqarusuttut peqataarusuttut peqatigineqartariaqarput, ersarissumillu aamma sullinneqartariaqarput. Matoqqavallaarujorujorujussuarpugut illoqarfimmioqatitsinnut, ammanerusariaqarpoq qinikkat. Assersuutigiinnarlugu illoqarfittaluunniit qanoq perorsarneqarnissaa, ila blokki isaterneqarput, qanoq pilersaarusiortoqarpa annerusumik. Tassa ammasumik perusuttut peqatigisariaqarpugut, taamaattumik teknikkeqarfik pingaarutilerujorujussuuvoq illoqarfitta nunaqarfittalu aamma qiterivaa. Innuttaasunut ataqqinninnerullutik nalilersuineq ingerlattalerniartigu. Qujanaq. Partii Naleraq, Ulloriaq Olsen, ilassutissaqarlutit nappaavutit. Partii Naleqqap anguniagaa tassaavoq innuttaasut peqataatillugit aporfissarsiuunnagit aqqutissiuullugit. Uagut Kangerlussuarmi aqqusinissaq ammariarlutigu tamakkua aporfissat allat ammaattariaqarpagut. Taamaammat taanna aqqusinissaq anguniarniartigu, taava aamma apeqquteqartup taakkua aporfigisai aamma piiassavagut. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit, ilassutissaqarlusi nappaavusi. Aappi, uani oqaatigineqartutut inatsisiliortut taakkua qanimut suleqatigilluinnarneqartut nalunngilara kommunalbestyrelsiminngaanniit. Kisianni aamma kommunalbestyrelse pisussaavoq inatsisiliortunut nammineq najuginini tamaani aallaavigalugu inatsisiliortunut imatut imatullu sinnersaassalluni. Taakkulu aamma neriulluinnarpugut uani massakkut nutaassat, kommunalbestyrelsimi nutaassat taanna ingerlatissagaat. Taamaalilluni aamma assigiinngitsutigut soorlu uani eqqartorneqartut suliariniarneqarneri anguneqarsinnaasassammata. Yes, tassa massakkut paasinarsivoq partiit tamarmik qanoq aporfissalersuineq matuniaraat. Massakkullu aperisoq naapitarput aappaa imaluunniit kingulleq tusalaariartigu. Uanga nammineq aamma ukiorpaaluit allaffimmiunikuugama akissarsiat kingumut qiviarlugit takusinnaavakka nikingaarsimanngitsut. Tassani soorlu takusinnaavarput allaffippassuit inoqanngitsut. Takussutigiinnarpaa immaqa soorlu assistentiugallarama socialvagterujussuanngikkaanni takulluarfiunngilaq, ilaa soorlu akiligassat allallu skattipeerpata annikitsuararsuaq taava sinneruttarluni. Taamaammat apeqqutigerusuppara qinerseqqusaartunut kikkummita tamanna iluarsiiviginiarlugu sulissutigerusuppaat. Yes. Akissarsiat Namminersorlutik Oqartussanimiipput, kisianni kommuni akissarsiat tungaatigut isumaqatiginninniarsinnaavoq. Ukiorpassuarnilu isumaqatiginninniartoqarsimanngitsutut tusarparput. Juliane Enoksen, qanoq apeqqutaa akissaviuk Inuit Ataqatigiit? Inuit Ataqatigiinni anguniakkatta ilagivaat innuttaasut suli qaffasinnerusumik aningaasarsiornikkut periarfissiuunneqassasut. Allaffissorneq uani eqqaammagu, allaffissornerit Namminersorlutik Oqartussaninngaanneersut maanga qitiusumut nuunneqarpata, assersuutigiinnarlugu sanaartornermi ingerlatassat allaffissornertaa maanga nuunneqarpat, allaffissortut Apeqqutertut suli qaffasinnerusumik angusaqarnissaat aningaasatigut takorluugaraarput, taannalu suliniutiginiarlutigu siunniutatta pingaartut ilagivaat. Inuit Ataqatigiit suliniutiginiarpaat Siumummi. Gert Hardt Kreutzmann. Ja. Siullermik erseqqissalaartariaqassaaq isumaqatigiinniartarnerit kattuffiit aqqutigalugit isumaqatigiinnissutigineqartarmata. Kommunillu sinniisorisarpaat qanoq uku tassani. Kommuni nammineerluni isumaqatigiinninniarneq ajorpoq kattuffinnut. Taamaakkaluartoq inuataasiakkaat sulisut ajunngitsorsiassaat pillugit periarfissaqarpoq tassani iluarsiissallutik. Ajunngitsorsiassaammi arlaatigut qanoq sulissutigisinnaavisigit Siumuminngaanniit? Killilerujussuuvoq soorlu oqartunga taannartaa ajunngitsorsiaat aaqqissuunneqartarput ukiut tamaasa periarfissillugit allaffimmiut peqquneqartarput arlaannik siunnersuuteqaqqullugit taavalu inuit kikkut pissanersut. Taanna aqqutigalugu aaqqissuussinerit ingerlanneqartarput. Atassut Emilia Olsen. Tassa suli malunnartorujussuuvoq naliginngitsorujussuarmik aningaasarsianik inissisimasoqartoq. Ilaatigut allaffimmioqarpoq ukiorpassuarni sulisunik aningaasarsiamikkullu ilaatigut immaqa siuariartorsinnaanngitsunik. Tikisitat taavalu aamma kalaallit atorfeqavittortagut kommunini. Aamma taanna misissugassaqqittorujussuuvoq nutaatut, aamma soorunami immaqa kattuffiit taakkuugaluarput. Kisianni kommunitut uagut qinikkatut qanoq taakku ukiorpassuarni imaluunniit allaffimmiutut sulisut qanoq qimerloorsinnaavagut, sulinermut sulivallaarnerannut naleqqussaalluta aningaasalersuinermut kommuni qanoq periuseqarsinnaava, taanna Atassuminngaanniit uagut malersorneqartariaqartutut isumaqarfigisariaqarparput. Qujanarlu taamaattumik apeqqummut naligiinnerusariaqarput tikisitat aammalu kalaallit suliffeqartut unittooqqavallaarujorujussuarput taanna suliniuneq. Qujanaq. Atassut malersuiniarpoq Partii Nalerammi. Ja, qujanaq. Uani aasiit saqqummiunneqartoq tassa aporfissarsiuinnarmik, taamaattoqarsinnaanngilaq, ukua isumaqatiginninniartarput. Okay, ajunngilaq taanna aamma taamaappoq. Kisianni tamakkua aporfiginnagit aporfissarsiussinata aqqutissiuussissaagut ukua akissarsiat pineqarpata. Aamma oqaatigilara Qeqqata Kommuniani innuttaasugut 9000 missaannaanniippugut, kisiannili allaffissornermut 100 million kroner atortarlugu ukiumut. Taamaasilluni aamma soorlu inissaqassagaluartoq, qanittumi aamma borgmesteri fjernsynikkut tanngassimaakutsoorluni oqarpoq: Aa, Qeqqata Kommunia aningaasatigut isumannanngitsumik qimalerpara. Sooruna taakkua aningaasat uninngaannartut taava? Taakkua atorniarlik innuttaasunukua taakkua aningaasaliissutaat uninngaannassanngillat sulisariaqarput. Taamaasilluni aamma allaffissornikkut sulisut taakkua eqqartorneqartut akissarsiaat soorunami aamma arlaatigut ajunngitsussiarsunik tunisisinnaagaluarpugut inuit ataasiakkaat pinnagit. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit, ilissi qanoq tassunga oqaasissaqarpisi? Juliane Enoksen. Ja, qujanaq. Aappassaaneertikkammalu qujanaq. Taanna erseqqissaannassavara. Sanaartornermut tunngasut aningaasarsiorfiusinnaasut Qeqqata Kommuniani Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit nutserneqartariaqarput. Taamaalilluni allaffissornikkut sanaartortutigullu aningaasarsiorneq Qeqqata Kommunianut tamarmoortoq iluaqutissaq apuutissammat innuttaasunullu malunnarninngorluni aningaasarsiorfiit qaffanninngussammata ineriartornerlu sukkanerusumik ingerlanneqarsinnaassammat. Qujanaq. Qujanaq. Siumut, Eva Lund Frederiksen. Qujanaq. Soorunami soqutigisariaqarparput tamatta piginnaasatta qaffassartuarnissaat, piginnaasallu qaffassarnerisa malitsigisarpaat aamma akissaatit pitsaanerujartornerat. Suliffimmi uninngaannaraanni nikissananilu naatsorsuutigisinnaanngilarput akissaatit qaffakkiartussasut. Kisianni pikkorinneruleriartornerput najoqqutaralugu aamma akissaatitigut taanna malugisussaagatsigu kaammattuerusunnarpoq innuttaasut killiffimminni ingerlariaqqissasut. Aamma namminiileriartornerunissarput eqqarsaatigalugu akisussaaffimmi immitsinnut tunivugut, taamaattumik ullumikkornit pikkorinnerusariaqarpugut tamatta. Emilia Olsen, Atassut. Aamma eqqaagamiuk allaffippassuit inoqanngitsut. Isumaqarpunga oqartussaaffik 32 Danmarkiminngaanniit angerlaanniakkagut Qeqqata Kommuniata pikkoriffigisariaqarai assersuutigiinnarlugu nunatta pissarititaa qanoq atorneqarsinnaappat eqqartortuaannavippagut taakkua. Tassami pingaartorujorujussuuvoq, Fødevaredirektorati sooruna Danmarkimiiginnartoq, sooq Qeqqata Kommuniata tigorusunngilaa, taamaalilluni nunatta aamma pissarititaanik ingerlatsisoqarsinnaavoq, aamma allaffippassuit makku inoqanngitsut qanoq atorluarneqarsinnaappat, ila tamakku qinikkat eqeersimaarfigisariaqarpaat innuttaasut peqatigalugit, innuttaasut oqariartuutaanni aamma uagut tusaalluartariaqarpugut, ilumoorpoq maani kinguarsimavallaaqaaq, aagutsip uarsartariaqarparput Qeqqata Kommunia. Qujanaq. Qujanaq. Partii Naleraq, Ulrik Lyberth. Suu, una ilanngutilaaginnarlugu, Partii Naleraq aatsaat kommunalbestyrelsimut qinigassanngortitsivoq. Taavalu aamma allaffiit eqqartorneqartillugit uagut Partii Naleqqaminngaanniit kikkut tamatta oqartussaaqataanerat qanorlu aamma oqaaseqarsinnaatitaanerat ataqqilluinnarlugu pilersaarutigerput partiit tamarmik allaffeqalissasut, taakkua aatsaannguaq allaffiit eqqartorneqarput inoqanngitsut allaffeqalersinneqassapput, taava innuttaasut partiinut angussisalissapput, taannalu qulaaninngaanniit ingerlatsineq taamaalillugu aamma annikillisinnaallugu. Pikkorissarnerit eqqaaneqariarmata aamma qineqqusaarnitsinni nunaqarfinni assigiinngitsuni maanilumi takuarput soorlu atuarfiit nutartikkat nutaarujorujussuit kusantarit silataaninngaanniit pileriallarpagut nerriviit issiaviit atortulluunniit suneqarsinnaanngitsut 1900-kkuninngaanneersut aammali sarfannguani takuarput. Aap, sammisarpoq qimanguatsiarakku massakkut apeqquteqartunut qujavagut, Sisimiut TV-mullu qujavagut apersuisimammata. Massakkut maani inersuarmi isersimasut apeqquteqartissavagut piffissap sinnera. Aanulu apeqquteqarniartoq siulleq, qanoq ateqarpit? Marie-Louisemik ateqarpunga. Takanna. Apeqqutiginiarpara siunissarput pillugu, tassa kommunalbestyrelsi aningaasaqarnermut pilersaarusiortarpoq. Pilersaarusiortarnerminilu aajuna kommunalbestyrelsitoqqap ileqqua pisortanut nalunaarutigalugu annerpaarpaamik sipaarniarnissaasi. Taavalu aamma tassunga ilanngullugu paaserusunnarpoq. Kommunalbestyrelsitassaq qanoq siunissami pilersaaruteqarpa? Tassa pisut eqqartortuaannarsinnaanngilagut, qanoq pilersaaruteqarpa, qanoq ineriartorfigineqarniarpa Qeqqata Kommunia? Taavalu ilanngullugu qassinik ullumikkut aningaasaateqarpugut, taakkulu qanoq ilillugit siunissami atorniarpagut? Apeqqut ersarissoq. Qeqqata Kommunia siunissaa qanormita pilersaaruteqarfigineqarpa? Atassumminngaanniit Christian Kreutzmann nappaqqaarpoq. Aap, qujanaq. Tassa annertoorujussuarmik taanna eqqartorneqarsinnaagaluarpoq. Kisiannili tassa ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit aalisarneq annertoorujussuarmik Qeqqata Kommuniani ingerlanneqartoq Atassummiit siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aamma tapersersoqqissavarput. Taavalu minnerunngitsumik nunaqarfittatsinni annertoorujussuarmik aningaasarsiorneq ilaanni unittoortarpoq. Aalisakkat, aalisakkerivinnittutoqqat assartorneq ajuleraangatigit. Taanna sulissutigisariaqarpoq pimoorullugu aningaasarsiorneq nunaqarfinniuppat illoqarfinniuppalluunniit taanna oqimaaqatigiinniartussaagami. Qujanaq. Taava siunissamut arlaannik pilersaarutinik iluamik tigussaasunik eqqarsaatersuuteqanngilasi? Tassa taakku eqqartukkakka aalisarneq eqqarsaatigalugu annerusumik ila ammaffigisariaqarpugut, sulissutigisariaqarpugut aalisakkat naleroornerat maanna eqqarsaatigalugu. Inuit Ataqatigiit Juliane Enoksen tulliulluni nappaavoq. Pilersaarusiornermut eqqarsaatigalugu ilumoorpoq pilersaarusioqatigeeqqinnaartariaqarpugut aningaasarsiorneq qaffasinnerusumik ingerlatsinneqassappat. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit aningaasarsiornikkut qaffassaanissamik pilersaarutitta ilagivaat takornariaqarneq kulturerput takornariaqarnerlu taanna aallaavigalugu suli aamma annerusumik qaffassaaqqissalluta. Susassaqartut tamaavimmik kulturimut attuumassutillit piareersaasioqatigeeqqittariaqarpugut siunissamullu alloraarsaarfissanik pilersaarusiorluta qanoq ililluta kulturitta aningaasarsiorfigineqarsinnaanerunera eqqarsaatigalugu. Ajuusaarnarpoq aamma sipaarniartuartoqartarmat tamannalu innuttaasunut tuttarmat. Taamaammat aallaqqaasiinitsinni oqartugut aningaasarissaarnermik oqarniarutta aningaasarissaarnerput innuttaasutta malugisariaqarpaa pikkorissartitsinerinnaalluunniit, taakkuummata ineriartortitsinermik aallaaveqartitsisartut. Qujanaq. Evelyn Frederiksen, Siumut. Pingaaruteqarpoq Qeqqata Kommuniata ineriartoqqinnissaani aqqusineq. Aqqusineq Kangerlussuarmi pilersaarutit aamma imaappoq Naalakkersuisut umiarsualiviliorniarlutik pilersaarutaat taanna ilassilluartariaqarparput aqqusinermillu taperlugu. Taassuma aqqusernup malitsigisussaavai takornariaqarnermi sullissisut ilaatigut nunani allaninngaanniit saaffiginninneri ingerlareerput ullumikkut, taamaattumik taakkua utaqqisiinnarsinnaanngilagut, taava alloriarnerup tullerisariaqarpaa aqqusineq taassumalu malitsigissavai inuutissarsiornikkut siuariartulernerit. Taamaattumik tamatta tapersersortariaqarparput uani qinigaaffimmi aallartittariaqartoq aqqusernup pilersaarusiornera aammalu aningaasaliisussarsiornerit. Taamaasilluta ineriartornermut aamma angissagatta. Siunissami aalisakkap sukkasuumik Europamut apuussinnaanera aamma taanna aqqutissiuinnissaa Naalakkersuisuni soqutigineqarsinnaasariaqarpoq, taannalu Qeqqata Kommuniani qinigaagutta toortaatigissavarput aamma. Qujanaq. Partii Naleraq, Ulloriaq Olsen. Qeqqata Kommuniani siunissami pilersaarusiorsinnaanera tassa imaappoq, Sisimiuni Kangerlussuarmut aqqusineq pilersaarutinut ilaavoq, taavalu aamma aalisarnikkut qaffakkiartortoq maani Qeqqata Kommuniani aalisarneq, taakkua avammut nammineerlugit niuerutigisinnaaneri pilersaarutigisariaqarparput. Illoqarfitta kangimut imeqarfik qaangerlugu illoqarnikkut pilersaarusiortoqartariaqartoq imaanngitsoq akia kisimi. Tassa taakkuugallartoq, qujanaq. Atassut Emilia Olsen, ilassutissaqarlutit nappaavutit. Aap, Maria Louise apeqqutigivaa, qulaaninngaanniit aalajangersuisarneq, tassa aningaasaqarnermut inatsisit soorlu aalajangereerlugit sipaarniaqqusinerit allallu. Pingaaruteqartorujorujussuuvoq atorfilittagut, atorfillillu ukiorpassuarni aamma sulisooreersut. Qanoq aallerfigissallugit, suleqatigissallugit, aningaasarsiornerup nunap massuma ineriartornerani peqataatillugit, malinnaatillugit, matoqqasumik pinnagit, taanna pingaarpoq aamma Atassummi eqqaaqqittariaqarparput, allanngueqataasariaqarpugut, taamaalilluta aamma qinikkat innuttaasunut matoqqavallaarnerat ammartariaqarparput. Aammalu pinngitsoorusunngilarput ilinniarluarsimasut nunatsinni massakkut Qeqqata Kommuniani allanik inerisaaqataapput, aningaasaqarnikkut allanitsoq inerisaqataasut, taakku angerlarteqqinnissaat atorfiit qaffasissut aamma maani pigineqartariaqarput. Atorfiit qaffasissut maani amigaataatillugit ilinniarluarsimasut ilaquttagut maanngaanniit aallakaasarput. Taamaattumik Maria Louise apeqqutaa pingaaruteqartorujorujussuuvoq qulaaninngaanniit aalajangiiginnarata, kisianni qanimut suleqatigisariaqarpugut aamma taamaattoq atorfillit. Pingaartorujorujussuuvoq Qeqqata Kommuniani taanna anguniassallugu. Atassummiillu uagut taamaammat allanngueqataanissamik nipeqarluta, ammanerulluta, suleqataarusulluta sassarpugut. Neriuppunga taanna innuttaasut tusarluarumaaraat. Qujanaq. Evelyn Frederiksen, Siumut. Uani pilersaarusiorneq, takornariaqarneq Qeqqata Kommuniani annertoorujussuanngorsinnaavoq aatsaat piumagutta. Piumagutta annertusaasinnaavugut, Kalaallit Nunaanni Kangerlussuaq eqqarsaatigalugu, Kalaallit Nunaanni kisiartaalluni biilerluni takornariarnikkut sermersuaq alakkarneqarsinnaavoq. Tamakkua inerisagassaapput aamma uani innuttaasunik akuutitsinnginnermi oqariartorneq Qeqqata Kommuniani partiit tamatta peqataalluta innuttaasut pilersaarummik saqqummiivigaagut innuttaasullu isummersoqatigalugit soorlu akianinngaanniit aqqusinissaq kaajallallugu taassumalu nunaminerta qanoq atorneqarsinnaaneri saqqummiullugit. Taamaattumik pilersaarusioqatigiinneq innuttaasut tikillugit suliarineqarpoq. Aamma pilersaarusioqatigiinnerup oqariartuutaa pissanganartuupput, tassani ineriartornermi aamma oqariartuutitaqarami ilaatigut suliffeqarfiit suut sumiissappat. Aamma uumap ikaartarfeqalernitta pilersippai akiatungitsinni najugaqarfippassuit arlaatigut qanoq ilisukkut ikaartarfik atorsinnaajunnaassaagaluarpat pilersaaruteqartoqartariaqarpoq aammalu pisariaqarpoq aqqusineq Kangerluarsunnguakkut ugguuna uiaattussaq. Taamaammat innuttaasorpassuit aamma taakaniittut eqqarsaatigalugit taanna pilersaarusiorneq ingerlavoq. Illoqarfiusussaavoq uumap kangimut aqqutaa suliffeqarfinnut pilersaarutaavoq. Malunnarpoq Sisimiut eqqartorneqartorujussuusoq, ukuami Qeqqata Kommunianiittut illoqarfiit allat qanoq siunissaq ungasinnerusoq isigalugu pilersorneqarsinnaappat? Tassa Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu soorlu oqartugut, Qeqqata Kommuniani nunaqarfeqarpugut arfinillit, ullumikkut atorluanngisagut, aamma nunaqarfiit taakkua piginnaasaat erseqqissaarneqartariaqarput suunukua nunaqarfiit nukittuffigigaat, ilaatigut aalisartoqarnermut nukittuupput, Sarfannguani saarulleqarfissuuvoq, Kangaamiuni aamma aalisartoqarfiuvoq, Napasoq, ammerinikkut siuarsimapput, Kangaamiuni mersortarfeqarpoq, soorlu ullumikkut kalaallisuuliornermi ilinniarfeqarpugut Nuummiut usornaqaat, praktikkernissamik periarfissamik ammaammata. Aamma uagut tamakkua ujartortariaqarpugut nunaqarfittatta peqataatinnerisigut praktikkerfissasut Pilersaaruterpassuit, qujanaq. Paulus Christensen, Inuit Ataqatigiit. Ja, Maria Louise, apeqquterneq qujanaq. Ukiorparujussuit tamaani Sisimiut Kommuniugallarmalli, oqartoqartartoq tusartarpara isumaginninnikkut sipaarniarneq ingerlanneqartoq. Taavalu aamma ukiuni kingullerni Qeqqata Kommunia eqqarsaatigalugu aamma taamatut ingerlasoqarpoq. Isumaginninnikkut annertoorujussuarmik sipaaruteqartoqarpoq. Una massakkut eqqartorparput, Qeqqata Kommunia qanoq. Tassa apeqqutigigamiuk una aamma, sipaarniarneq allallu tamakkua eqqarsaatigalugit. Taamaammat taanna ilanngukkiga. Uani siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigissagaanni innuttaasut aamma naleqqussarnerusariaqarput. Innuttaasut katataaqqasut amerlasoorujussuupput. Tamanna ersarittorujussuuvoq. Taamaattumik tamakkua piginnaanngorsarnerisigut aamma suleqataatinnerisigut Qeqqata Kommunia annertuumik aamma siuarsarneqarsinnaavoq. Qanoq? Oqarpunga piginnaanngorsarnerisigut. Taamaalluni aamma innuttaasut suleqataanikkut assigisaasigullu suleqatigalugit innuttaasut piumasaat qinikkat innuttaasullu qinikkallu. Taakkua suliarisinnaassavaat. Imatut isigalugu innuttaasut tikillugu. Tassa taanna siunertaraarput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Innuttaasut tikillugit imaanngitsoq qineqqusaarnermut aatsaat inuit tikittassagigut. Taannaanngitsoq. Qujanaq, Atassut Emilia Olsen. Tassa pingaartorujussuuvoq aamma Kangerlussuaq aamma Maniitsoq tassalu taanna nunaqarfittut qanoq inerisassavagut. Assersuutigiinnarlugu ima nunaqarfinni puisit igiinnartakkat qanoq namminersortunngorsaanera ingerlattariaqarparput kisianni aamma namminersortunngorsaanera kukkullugu atussanngilarput. Assersuutigiinnarlugu namminersortunngorsaaneri Majori, piareersarfik, Amutsiviit, aammalu meeqqeriviit nerisartarfik hotelimut nuinnarnikuupput. Ila namminersortunngorsaanera kukkusumik atussanngilarput kisianni innuttaasunut eqquinaveersaartumik kommuni namminersortunngorsaasariaqarpoq siunissarlu, Qeqqata Kommunia tamakkerlugu malinnaaffigineqartariaqarpoq suut illoqarfinni suni amigaataanersut taamaalilluni suleqatigiinnikkut ingerlanneqarsinnaallutik. Assersuutigiinnarlugu taanna taasara qimmit nerisassaanilluunniit avataani tikittoqartarpoq. Soormi nunaqarfinni ataaserluunniit qimmit nerisassaani puisini allanillu tunisassiuleruni. Eevarsquja qanoq atorneqarniarpa, innuttaasut ilikkartariaqarpaat siunnersorneqartarnissartik namminersortunngorusukkaangamik. Kinaluunniit inuk namminersortunngorsinnaavoq. Taamaattumik siunissarput qaamasumik orninniartigu suleqatigiilluta partiit tamatta. Partiit tamatta suleqatigiissutigisariaqarparput Qeqqata Kommunia tamaat. Taamaammat tamakku angorusuppagut. Qujanaq. Akissutit ersarissuit. Ulrik Lyberth, Partii Naleraq. Qujanaq, kiisami tikipparma, aamma qujanaq. Apeqqutigineqarpoq sipaarniarneq taanna ila oqaatigineqarpoq. Taanna silattorpulli sipaarniartut, suli aamma sipaarniarput. Aammalu aatsaannguaq oqaatigineqarluni oqaatigaara Qeqqata Kommunia isumannaanngitsumik qimanneqarnialerpoq, soorunami taamalu sipaarniarpallaaqaat. Imaaginnarpoq tassa qalliinnakkut kusanartuusariaqarpugut qamuunilu sussaanataa. Ukua aningaasat ukua eqqartorneqartut sulisittariaqarpagut, aatsaannguaq saqqummiunneqarput sorpassuit. Aamma Inatsisartoqarfik maanga nuunneqarsinnaanerat uagut partitsinninngaanniit siunniunnikuuarput. Innuttaasut peqataatinneqannginneri tassuunartaatigut aamma malunnarsisorujussuuvoq. Taamaammat Partii Naleqqaminngaanniit innuttaasut qanorluunniit oqarsinnaatitaanerat, anngusisinnaanerat ataqqillugu aamma tusaaniarlugit taamatut ingerlassaagut. Qujanaq. Ja. Allamut saattariaqaleratta Gerhard Kreutzmann, Siumut, naatsunnguamik. Gideon Lyberth. Nå, Gideon Lyberth, allanngorsimavoq. Saarulliit tammarneratigut sipaarniartoqarnikuuvoq kisianni massakkut sipaarniartoqanngilaq. Ukua inerititassat tassa eqqarsaatigalugit maannakkut saarulliit takkuteqqinikuupput taavalu fabrikkit piorsarpagut Ingammik Maniitsumi taakku uummatitsiviit annertusarpagut taakku aamma Sisimiunut siammaqqittussaavagut. Taassumalu saniatigut aamma aatsitassaqarneq massakkut Qeqqata Kommuniani aallartittussaavoq, tassani sulisut 80 pilertussaapput. Turistit eqqarsaatigalugit nunaminertani massakkut tunioraavut Kalaallit Nunaanni kisiartaalluta, siuttuulluta, taamaalilluta Qeqqata Kommunia siunissaa massakkut qaammavoq inuussutissarsiorneq eqqarsaatigalugu. Qujanaq. Massakkut alla apeqquteqassaaq, qanoq ateqarpit? Paninnguaq Heilmannimik ateqarpunga. Takanna. Uanga apeqqutigerusuppara tassami meeqqat qineqqusaarutigigissi tusaasinnaagakku, taavalu Emilia Tikingajaavip taava taanna erseqqinnerusumik apeqqutigerusuppara tamassinnut. Meeqqat sipaarfiginiarneqarnerat maluginikuuara, meeqqeriviit igaffii matuneqarnikuupput. Hoteliminngaanniit nerisassanik pisoqartarpoq. Meeqqat 400 sinnerlugit pajuttorneqartarput. Aamma ilisimavara kukkunngikkuma peqqissaavimmut taamatullu allanullu. Tassa meeqqat sipaarfiginiarneqarnerat uanga isumaqatiginnginnakku. Aammalu meeqqat sapigallit amerliartuinnarput. Aammalu qanoruna. Taakkua nappaatinut annerusunut qanillisaataavoq sapigaqartut iluamik nerisassiunneqartanngikkaanni. Aammalu nunatta pissarititaanik atuilluanngikkaanni tassa hotelimi massakkut nerisassiunneqartarput, tusaamavarput tassa nerisat ajorineqartut angajoqqaanik, akerliussutsimik takutitsisoqarpoq, kisianni saammarsarneqarput taamatut nakkutigilluarneqarnerujumaartut. Kisianni uanga apeqqutigerusuppara kikkut sulissutigerusuppaat meeqqeriviit igaffiisa ammaqqinnissaat pissutigalugu. Ammaqqikkunik ernæringsassistentinik sulisoqaleqqillutik, igasoqaleqqillutik. Taakkua peqqinnartunik aammalu immikkut sapigallit tikillugit nerisassiuttalissammatigit angajoqqaallu tikillugit siunnersorlugit suleqatigalugit. Taakku ernæringsassistentit pisakka immikkut ilinniarnikuupput sapigalinnut meeqqanullu nerisassiornernut allanullu. Aap, apeqqut ersarippoq. Aap. Qujanaq. Yes, tassa meeqqat iluamigut nerisaqartariaqarput, igaffiillu ammaqqinneqarpata suliffiit arlallit pilersinneqarnissaat taassuma taakkartorpaa. Partii Naleraq, Henrik Fleischer, nappaaqqaarputit. Aperisoq qujanaq apeqqutinnut. Qineqqusaarutitta ilaanniippoq taanna, meeqqeriviit igaffiisa ammaqqinnissaat, igasoqaleqqinnissaat. Taassuma saniatigut tuniniaavik ullutsinnut naleqqussarlugu sanasariaqarpoq taakkuninnga pilersuisoq. Nerisassalerinermut taanna Danmarkiminngaanniit Fødevarestyrelsi nunatsinnut nuuttariaqalerpoq. Marloqiusaasaramik nunap iluani piumasaqaatit nunallu avataanut niuernermut ingammik EU-mut piumasaqaatit sukangasorujussuit. Tassa taakkua uumasunut nakorsat avataanit tikittut atortinniarsarisaqattaarpaat. Allaat tamakku atuarfeqarfiit, nerisaqarfii, toqqorsivik piiartippaanngooq. Taamaattunigooq nerisaqartoqaqqissanngilaq. Taava meeqqat, uagut nunatsinni meeqqeriviit igaffii ammaqqinniarpisigit? Ilaana, igasoqalerseqqillugit, aammalu tuniniaavik taakkuninnga pilersuisoq, ullutsinnut naleqquttumik suliarineqartillugu. Qujanaq. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit, Juliane Enoksen. Nerisaqarneq ilikkarnissamut aqqutissaavoq. Qarasaq nerisatigut peqqinnartutigoorlugu ineriartorneq ingerlasussaavoq. Taamaammat kiffartuussinerit kukkulluni ingerlatsisutut isikkullit allanngortinnissaannut periarfissiuussisoqartariaqarpoq. Innuttaasut sivisoorsuarmi maani oqariartuutigisaqattaarpaat meerartagut peqqinnartunik nerisinneqaqqittariaqalerput, uagut nammineq pissarititagut atoqqissinnaasariaqarpagut, sulisussallu ilinniarsimasut atoqqinneqarnissaannut aqqutissiuunneqaqqittariaqarluta. Taanna oqariartuut kommuninngortussap neriuppunga kiisami tusassagaa aqqutissiuunneqaqqittariaqarmata nammineq pigisagut atorluarneqarsinnaanissaat. Aammalu nerisaqarnermut qullersaqarfik Qallunaat Nunaanniittoq nunatsinnut piaartumik apuuttariaqalerpoq, nerisatta atorluarneqarnissaannik aqqutissiuussisinnaasariaqarmat. Taanna naatsumik oqaatigalugu ilissi meeqqerivit igaffiit ammaqqinniarpasi? Periarfissiuusseqqittariaqarpugut, aaqqissuuttat kukkusimappata allatigut periarfissiuusseqqinneqarsinnaasariaqarpoq. Imaanngilaq inatsisiliukkagut, aalajangiikkagut inuunerup sinnera tamaat atussasoq, ineriartorneq ingerlajuaannartussaavoq. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit, Christian Kreutzmann. Atassut utoqqatserpunga. Okay. Taanna qujanaq, peqqutigineqarama aamma oqallisiginnaatsiartorujussuugami aamma aviiserput eqqarsaatigalugu. Taanna misiliineq pisarillisaanermik tunngaveqarami, ila pisarillisaaneq annertunerusoq ilaatigullu aamma sipaarniarneq. Sulissutigineqarnissaa soorunami uagut Atassutip tungaaninngaanniit aamma isumaqataaffigilluinnarparput uterteqqinnissaa taakkulu taaneqartut. Nunatta pissarititaa atorluarneqarnissaa taavalu sapigallit eqqarsaatigalugu aamma ilumoorami. Ilumoorikkami sapigallit eqqarsaatigalugu tikillugit nerisassiornissaq taanna pingaartorujussuuvoq. Siumut, Eva Lund Frederiksen. Aap. Siumummitta qanoq iliorniarpa tassunga tunngatillugu? Qujanaq Paninnguaq apeqqutinnut. Meeqqerivinni nerisaqartitsineq 2012-imi namminersortunngorsarneqarpoq. Tassani piumasaqaatitaqanngilaq annerusumik. Kisianni ukiunut sisamanut isumaqatigiissuteqartoqarpoq meeqqerivinni nerisaqartitsinermi sullissiumaartussat ukua massakkut sullissisuusut. Meeqqerivinni nerisaqartitsinerup nutarternera ukioq kingulleq aallartippoq. Ukiup aallartinnerani ataatsimiititaliamiit saqqummiupparput kommunalbestyrelsimut eqqartorneqarniassammat pitsanngorsaatit suut amigaataasut ilanngussuunneqassammata. Tassani kommunalbestyrelsimut taanna suliaq uteqattaarpoq pissutigalugu kommunalbestyrelsi angajoqqaat assigiinngitsullu tamarmik tusarniarneqaramik. Angajoqqaaqatigiit ataatsimeeqatigineqarput tamat naammagisinnaasaannik aaqqiisoqarpoq. Tassa ullumikkumut pitsaanerusumik imaalerpoq piumasaqaatitanippoq 2012-imut sanilliullugu. Taava allanngornavianngila? Soorunami innuttaasut taanna tikkuussissutigippassuk aammalu kissaatigippassuk qulaajagassaqarpugut aammalu kommunalbestyrelsinngorumaartup taanna suliassaq tigusariaqarpaa. Ugguunakkut qulaajaasussaavagut igaffissuaqarnerit atorunnaassappata igaffiit uterteqqinneqassappata aningaasartuutit qanoq amerlatigippat. Sisimiut eqqarsaatigalugu meeqqerivit arfineq-pingasuupput taakkualu igaffii ullumikkumut ilaatigut naleqqussagassaapput pissutigalugu piumasaqaatit imaat sakkortutigimmata nerisassat, aassigassat kiassuseq aalajangersimasoq kiassuserisussaavaat bakterianissanngippat. Assigiinngitsorpassuarni sukangasoorujussuarnik piumasaqaateqarpoq, taamaattumik qulaajagassaqarpugut aamma kommunalbestyrelsinngortussap taanna suliarissavaa. Assigiinngitsorpassuit ukuami soorlu meeqqat salliutinneqassannginnamik peqqinnerusumik inuuneqassappata. Soorunami salliutinneqassapput taakkuummata nerisaqartut atuisullu. Aamma atuisut taakkua tusaaniarneqarput. Taannaana oqaatigiga taamaattumik tamat naammagisaannik aaqqiisoqarpoq, angajoqqaaqatigiit ataatsimiiqatigiinneqarput, sunalu kissaatigineqarpa. Tuniniaavimmi nerisassanik pisiniartarnissaq taanna pilersinneqarpoq kommunalbestyrelsi tamarmiusoq kissaatigimmagu. Qujanaq. Taamaattumik uani kommunalbestyrelsinngortussap inuiaqatigiit Sisimiormiut kissaataa aallaavigalugu suliaq tigussavaat. Qujanaq. Kristian Larsen, Partii Naleraq. Aap, qujanaq apeqqummut. Tassa ajuusaarnarpoq. Ukiut kingulleq qaammatit kingulliit pingasut, oktober, november, decemberilu Qeqqata Kommuniata meeqqerivinni qullersaasut maani Sisimiuni pikkorissartinneqaqattaarnerani paasinarpoq aamma. Maannakkut killiffik ima ajuusaarnartigimmat taannali sioqqullugu meeqqat aningaasanik sipaarfiginiarneqarnerat killiffinngorsimappat taamatut, taamaattumiguna massakkut maaniittugut ajuusaarnaraluartumik aamma nutaamik Partii Naleqqap ugguuna nutaamik iliorfigerusuppaa iluarsartuussivigalugillu. Angajoqqaat tassaapput meeqqerivinnut akilersuisut. Taakkulu aamma akilersuutai imminut akilersinnaasutut isumaqalertissagutsigit, aningaasat sulisinniartigit, qaqqaqqalaarutiginagit, 68 millioner uninngasut, kusassaatitut plakateriinnatigit, taamaammat meeqqerivinni nerisaqartitsineq aamma pissutaasimasinnaavoq taakku qaammatini kingullerni ukiut kingullerni. Partii Naleqqamimi ilissi ukua meeqqeriviit igaffiit ammaqqinnissaat sulissutiginiarpisigit? Tassa anguniagarput, meeqqeriviit igaffiit namminneq igasoqarnikkut uterteqqinneqassasut tassa anguniagarput. Qujanaq. Emilia Olsen, Atassut, ilassutissaqarputit. Tassami suna tamarmi ima peqqussutilersuinnarneqarsinnaanngilaq, soorlu Evelynep eqqaasaa taanna uku malittarisassat imaaliorujussuuvoq. Tamakku peeriarlugit pingaartorujorujussuuvoq meeqqeriviit igaffeqaleqqinnissaat. Angajoqqaat naammagittaalliungaatsiarnikuupput, taannalu aamma tusaaneqartariaqarpoq. Taamaammat Atassumminngaanniit uagut nutaamik suliniuteqartariaqarpugut qinikkatut isequtaq taanna pinngitsuunngillugu meeqqat iluamik nerisaqalernissaat aallunneqartariaqarpoq. Aamma paninnguaq assortorneqarsinnaanngilaq apeqquteqartoq igaffimmiuuvoq aamma ilisimavai qanoq meeqqat pingaarutilimmik nerisaqarnissaat. Aamma piniartortagut ullumikkut qanoq atorpagut peqqinnartumik inuuneqalernissaanut meeraqartatta aamma qanoq atussavagut, tamakku assigiinngitsorpassuarnik imaqarput, taamaammat Atassumminngaanniit makku nutaanngitsut illuarteriarlugit atorsinnaasagut nutaamik tigullugit Atassummi uagut suliniutigut aallartissavagut, aamma angajoqqaat peqatigalugit meeqqat pingaartillugit tamaasa suleqatigerusuppagut, tassalu igaffiit ammaqqittariaqarput suliffissaqartitsinerlu aamma ingerlaqqilluni. Qujanarlu apeqqutissinnut. Inuit Ataqatigiit, Paulus Christensen. Ja, qujanaq. Aamma Paninnguarmut qujanaq taanna apeqqutigimmagu. Meeqqeriviit igaffiisa ammaqqinneqarnissaannut uani oqaatigineqartoq sipaarniarfittut atorneqarlutik. Taanna eqqarsaatigilluartariaqarparput. Imatut sipaarniarfigissagutsigit allatigut sipaarniarfigisinnaavagut. Kisianni meeqqat peqqinnissaat eqqarsaatigissagaanni ammaqqinneqarnissaa taanna orniginarnerpaarpaajuvoq periarfissiuunneqarnissaa. Taavalu aamma aningaasartuutaanera oqaatigineqarpoq. Aningaasartuutaasimappat taava aamma sulisut tassani aamma skattimut taakkua sulisut skatteerutaat kommunimut iluanaarutaasut aamma tassani oqimaattartariaqarput. Taamaallutalu aamma uani sipaarniutitut orniginartinnerpaavoq Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Tamakkua sipaarniarfiit allat isigilluartariaqarput, kisianni qinikkani sipaarniarfiusariaqartut tassaapput ataatsimiititaliat ikilineqarneri. Taamaalilluta innuttaasut atugaat iluarnerusumik ingerlalerniassammata. Qujanaq. Partii Naleraq, Henrik Fleischer, ilassutissaqarlutit nappaavutit. Taanna Siumukkormiut tikitaa tassa eqqaasara piumasaqaaterpassuinngooq. Tassa taanna Danmarkimi piumasaqaatit Fødevaredirektoratiminngaanniit. Tassa taanna nuuttariaqarparput nunatsinnut. Aamma taanna imminik apeqqut imartorujussuuvoq piniartut. Aamma inuutissarsiutigigaluarlugu tuniniaavik meeqqeriviit nerigallarmata pisaannik aamma iluaqutigisorujussuuaa piniartut. Taava sukkut sipaarniarpugut, avataani nerisassat tikittuut sipaarniarfigissavagut piniartunut taarsiullugit, aammalu nakorsaatinik kapuukkat meeqqanut peqqinnannginneroqisut nunatta pissarititaaniit, aamma tamakku tamarmik nalilersorneqartariaqarput sipaarniarnerinneq eqqarsaatigissagaanni. Aamma avataani tikisiuartuinnarsinnaanngilagut nerisassanik. Qujanaq. Qujanaq. Naggataasumik Gideon Lyberth, Naatsunnguamik. Aap, qujanaq. Siumut. Inuiaqatigiit aningaasaataat peqqissaartumik paarisussaavugut. Soorlu aatsaannguaq oqartoqarpoq 100 millionit allaffissornikkut angivallaartut. Tamakkua allaffissornikkut millisaanerit aqqutigalugit, assersuutigalugu namminersortunngorsaanerit aqqutigalugit, allaffissornermi aningaasartuutit millisarpagut. Taamaalilluta assersuutigalugu utoqqarnut akissaniippugut 4300-minngaanniit 5000-imut qaffassinnaanngorlugit. Sanaartornissamut akissaniippugut. Taavalu meeqqanut suliniutissanut akissaniippugut. Oqaloriarlutik allaffissorneq angivallaarpoq, saniatigullu oqalullutik suli allisariaqartut. Taakku ataqatigiittariaqarput. Qujanaq. Massakkullu alla apeqquteqassaaq atitaalaariarlugu. Aap, Kirsten Lyberth. Takanna. Meerartatsinnut utoqqarnullu tunngavoq, taakkumi qineqqusaarutigineqartuartarput. Atugarititaasoq qanoq iliuuseqarfiginiarpisigit? Anngussisinnaatitaanerput Ingerlasarpoq kisiannili killilimmik kinguneqartinneqartarput tamakku angussinerit. Taavalu familierådslagningemik taaguutilik kalaallisulluunniit naluara puigorpaa qanoq taaguutilik ersinngingaarmat. Qanoruna ingerlanneqarniartut meeqqat inuusuttuaqqallu. Qineqqusaarutigiinnarnagit qanoruna iliuuseqarfiginiarneqartut. Assersuutigalugu, meeraqarpoq, maluginialaarsiuk meeraqarpoq, tassa 18-iliineqanngitsut. Malunnartumik illoqarfitsinni aamma immaqa aamma Qeqqata Kommuniata illoqarfis-, nunaqarfiisalu ilaanni imigassaq ikiaroornartorlu atugaasorujussuaq malunnarpoq. Qujanartumik meeqqanut aamma illersuisoqarmat taamaalilluta meeqqat ikioqqusut ersinnerulernikuupput. Meeqqat inuunerminni allannguerusullutik katsorsartikkusuttut periarfissaqanngillat. Qanoq iliorfigerusuppisigit? Taakkumi neqeroorutit inersimasunut sammimmata. Taava utoqqarnut tunngatillugu. Utoqqarnut ataqqinninni sumiippa? Utoqqarujussuit iniminnik paarsilluarusuttut. Oqarfigineqartartut unnia inigisartik namminneq qalipassagaat, nutserniaruni namminneq tamakku isumagissagaat. Qujanaq. Kirsten, apeqqutaanut qujanaq. Siullermik isumaginninnermut tunngasumik apeqquteqarpoq. Inuiaqatigiit tamarmik kikkuugaluarunilluunniit nalunaartussaatitaapput kommunimut arlaatigut meeqqat atugarliortuinnaq naammattuugunik. Kisianni kommunimi iluamik sullinneqarneq ajorput. Atassut aani nappaaqqaarputit. Kiista, qujanaq apeqquternut. Tassa ilumoorpoq, inatsisineereerpoq nalunaarsinnaatitaaneq. Innuttaasut kikkulluunniit nalunaarsinnaatitaapput. Kisianni taava tiguneqarpat piaartumik sullinneqartussaavoq. Inuk nalunaaruteqartoq. Paamaarussisoqarsimappat soorunami suliassaapput pingaarutillit taavalu pikkorissarnerat assigiinngitsorpassuit sammineqartarput. Taavalu taakkununnga uagut Atassumminngaanniit allanngueqataarusuppugut imaaliorluta, suleqataarusuppugut, nalunngilarput atuarfinninngaanniit, meeqqerivimmi inuinnarniillu nalunaaruteqartoqartartoq. Kisiannili unittartut allaffiup iluani. Uagut taakku Atassummi iliuuseqarfigerusukkagut. Qanormita iliuuseqarfigissavisigit? Kikkulluunniit nalunaarput pisussaatitaapput sulisut, aggersaallutik meeqqat oqaloqatigineqarlutik, angajoqqaavut oqaloqatigineqarlutik tusarniaanerat atuarfimmi meeqqerivimmi ingerlasussaapput. Kisianni nalunngilarput taamaattoqartussaasoq. Kisianni qanoq iliuuseqarfiginiarpisiuk? Massakkut soorlu assersuutigalugu tilsyningimit ila nalunaarutigineqarnikuupput qasserpassuit uninngaannartut, tamakkua pimoorullugit suliarineqarnissaat uagut Atassumminngaanniit iliuuseqarfigerusukkagut. Qanoq? Taakkartorikkattuut. Qujanaq. Eva Lund Frederiksen, Siumut. Aap, Kiista, qujanaq apeqqutinnut. Uani apeqqutigisatit familierådslagningi taanna aallaavigalugu sulisunik pikkorissaasoqarnikuuvoq, taakkualu aallaavigalugit aamma sulinerit aallartisarneqarlutik. Ukua aani eqqaasai nalunaarutigineqarsimasut meeqqat 84-it. Taakkua ugguuna immaqa imatut erseqqissaateqarfigisinnaavoq, Qeqqata Kommuniata suliaqarfigivai aamma naammassivai. Tassa imaappoq, Qeqqata Kommuniani meeqqat taakkua pineqartut aammalu nalunaarutigineqartut handlingsplaniliunneqarput, handlingsplaniliunnerilu taakkua naammassipput. Taamaattumik pitsanngorsaanerit tassaniipput. Uani aamma nalunaartarnermut tunngatillugu Siumuminngaanniit qineqqusaarutigivarput aamma iluunngarluta kissaatigivarput isumakuluummi apuussisoqarpat. Taava 24 tiimit iluani qulaajarneqassapput meeraq qanoq pineqassanersoq. Ukuami sulisut amigaatigineqarput, qanoq taakkua sulisutigisinnaavisiuk, qanoq qulakkeersinnaavisiuk sulisut 55-it amigaataasut imaluunniit 55-it sinnerlugit? Naa, asuki. Sulisut amigaatigineqarput. Sulisut 77-it, nuna tamakkerlugu amigaatigineqarput. Taakkualu 27-30 millioninik naleqarput. Taakkua pisortanik aamma tapiissutigineqartariaqarput kommunini pitsanngorsaasoqassappat sullissisumut ataatsimut suliassat 35-nut appartinneqassappata taamaattumik tamatta kivitseqatigiittariaqarpugut tassani uagullu Siumumi iserutta taanna sulissutigissavarput. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit Sofia Dorthe Olsen, nappaavutit. Ja, qujanaq apeqqutinnut. Ilumoorpoq inunnik isumaginninnermut sullissisut amigaatigivagut. Meeqqat sipaarniarfigineqarput aamma ilumoorpoq. Pissutsit ullumikkut piviusut imaapput inunnik isumaginninnermi sipaarniarneq annertungaarmat. Kisianni aamma eqqaamasariaqarparput meeqqat angerlarsimaffiannut inissiisarneq namminersortuni 70.000, 80.000 tungaanut akeqarpoq. Namminersortuni meeqqamut ataatsimut inissiineq. Namminersornerullutillu Oqartussat inissaata 30.000-inik 35.000-inik meeqqamut akeqarpoq. Ima sipaarniarfigineqartigaa meeqqat angerlarsimaffimmi INI A/S-imut immaqa akiligassaqarlutik meerartallit. Itigartinneqartarput ikiorserneqarniarlutik qinnuteqaraangata. Anisitaappata sumiitinniarassigit oqartoqarsinnaavoq taamannak. Anisitat qaammatini pingasuinnarni inissiisarfimmi INI A/S-imi inissinneqartarput. Angajoqqaat aalajangersimasumik adresseqanngippata meeqqamik tigumminnissinnaanngillat. Pisortallu meeqqat tigusariaqarpaat. Akissaqarpugut tamakkununnga. Ilaqutariit ikiorneqartariaqarput angajoqqaat meeqqallu. Uterfigeqqeriarutsigu kommunimut nalunaaraluarluni arlaatigut suliaq qanoq, uninngaannartarpoq imaluunniit ingerlavallaarani. Ilissi kommunalbestyrelsimut iserussi taanna qanoq suliniuteqarfiginiarpisiuk? Una nuannaarutigalugu oqaatigissavara Maniitsumi nalunaarutit tigusartakkagut pimoorullugit tigusarpagut. Ajoqaaq maani taamatut ingerlasimappata. Nalunaarusiorneq massakkut nutarterneqarput pappilissat nalunaarutit tiguneqaraangata immersugassat torernerusumik ingerlalerput. Tigusisartut pitsaanerusumik suliniuteqarniassammata. Kisianni ajoqaaq maani taamatut, taamaattumik suleqatigissaguta Qeqqata Kommunia assigiissaarissappat suleqatigiunnerusariaqarpugut. Maniitsup kisimi Qeqqata Kommunerinngilaa. Kommuni aappaa, Qeqqata Kommuniata aappaa ingerlalluarpat suleqatigineqarli ingerlalluarpugut uagut massakkut. Oqarsinnaavunga massakkut pissutsit Qeqqata Kommuniani Maniitsumi inunnik isumaginninnermi ikikkaluaqaluta ingerlalluartutut oqaatigineqarsinnaavoq qaammatini kingullerni. Qujanaq. Qujan. Partii Naleraq, Kristian Larsen. Kirsten, apeqqutaat illit qanoq akisinnaamiuk? Aa, Kirsten, apeqqutinnut qujanaq. Tassa ilumoorpoq Qeqqata Kommunia tamaat ataatsimut isigisariaqarparput Sisimiut Maniitsoq inoqarfiillu inukinnerit tamarluinnaasa. Tassa ugguuna iliuuseqarfiginiarparput. Uani pusiatsi Qeqqata Kommuniani 2017 qupperarlugu qiviarutsigu. Tassani aningaasartuuterpassuit meeqqanut tunngassuteqartut ugguuna ikilisarsinnaavugut qinigaaffiit pingajussaat kommunerujussuarmi. Oqilisaassinissarput ugguuna periarfissilereerparput. Maani Maniitsumilu Sisimiunilu inuit ajornartorsiutaannut oqaloqatiginnittartut ikinnerpaamik qulit. Taakkunani piareersimareerpugut inuit sisamat. Qeqqata Kommunia uminnga pilersitsivigerusupparput illumik Sisimiormiut eqqaamiuisalu aamma Maniitsumi aalajangersimasumik illoqarfimmiut ileqquliussassatut ulikkagassaat, ornittagassaat, nangaanatik, socialimut orniguttarneq taanna kisimi qiviarneqartuarsinnaanngimmat taava taamaalilluni socialimik aningaasartuuterpassuit nalunngikkaluarpara oqaloqatiginnittarneq neqeroorut. Unami arlaatigut kommunimut saaffiginninnissaq qanoq ajornannginnerulersissinnaaviuk? Tassa taanna ila akileraarnikuuvoq, kisianni una akilertariaqarparput kommuniminngaanniit Maniitsumi maanilu nunaqarfinnilu oqaloqatiginnittarfik saaffiginnittarfik taava taamaalillutik innuttaasorpassuit katataasimasut iluanaat katassimasarpassuagut qulaaninngaanniit nannaniarpassuagut taakkua oqilisaaffigissagatsigit taava aningaasat pusiatsimut tunngasut annikinnerpaat. Oqaloqatiginnittartut piareersimareerput maani aamma qularnanngilaq Maniitsumi. Aap, qujanaq. Emilia Olsen, Atassut, ilassutissaqarputit. Tassami kommunimi nalunaartarneq meeqqanut tunngassuteqartillugu. Tassa pingaartorujorujussuuvoq ataatsimiititaliaq aammalu formaani qanoq suleqataatigiissava, Inunnik isumaginnittoqarfimmi sulisut ikittuararsuupput, periarfissaqanngillalluunniit una Familie Ruslandimi taasa ilumoorpoq taannaluunniit ingerlanneqanngilaq aamma immaqa nukissaqarfiginngilaa taamaammat inunnik isumaginnittoqarfiup nukittorsaqqinnissaa sulisullu socialrådgiverit maani allanik sulisut ilaatigut maani nuukkaluarlutik tiguneqarsinnaanngitsut tamakku tigooqqartariaqalerpagut. Qanoq? Tassa suliffik kajuminnartunngortissavarput, inunnik isumaginnittoqarfik nukittorsarlugu qinikkat aamma tassani peqataallutik taamaalilluni qanoq nalunaarutigineqartartut meeqqat aammalu suliat qanoq kinguarsarnagit aallullugit suliarineqartariaqartassapput. Sulisunik pilersitsinikkut. Sulisunik ilinniarsimasunillu pilersitsinikkut. Aammalu utoqqartatta atugaat taamatut massakkut inissisimasoqartillugu aamma tamakku iluarsaanneqartariaqarput. Naggataatigut oqaatigerusuppara aamma Maniitsumi innarluutilluunniit aamma orniguffeqanngilaq tamakku aamma pitsanngorsarneqartariaqarput. Aammalu borgmestererput naggataamik uanga qutsavigerusuppara. Qeqqata Kommuniani aamma suleqataasimanera, partiit Naleqqakkut allallu isornartorsiuinnarsinnaanngilaat. Qujalluta suliaanut nangitsisariaqarpugut. Qujanaq. Tamattalu nukigut atorlugit. Qujanaq. Qujanaq. Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiit. Siullermik, saaffiginninnernut tunngatillugu Inuit Ataqatigiinninngaanniit sulissutiginiakkatta ilagivaat. Ataatsimiititaliani siulittaasut ataavartumik malinnaassapput taakkununnga suliassat tamakkiisumik tunniunneqarsimanersut. Tassa siullertut taanna taaneqartoq. Arlaqarami kiista taasai. Pitsaaliuinermut tunngasortaani pilersaarusioqatigissavagut peqatigiiffiit susassaqartut tamaasa ataatsimoorlugit pitsaaliuineq suli qaffasinnerusoq anguniarlugu sulisorisagut atorluarlugit. Kisianni inunnik isumaginnittoqarfiinnarluunniit eqqarsaatigalugu sullissisut ikippallaarujussuarput. Taamaammat qitiusuminngaanniit Namminersorlutik Oqartussaqarfimminngaanniit tikkuunneqartoq suleqatigiiffigalutigu qaffassaassutissatsinnik nassaartariaqarpugut. Taavalu inuusuttagut meerartagut katsorsartinneqarnissaanut maani qeqqani allorfimmik Sitsimi pilersitsisoqassaaq meeqqanut katsorsaaffik. Taanna tikilluaqqusariaqarparput atorluarlugulu. Kisianni inuusuttunut eqqarsaatigalugu inuusuttut maannakkut taasaatut imigassamik ikiaroornartumillu atuisut annertoorujussuusut immikkut katsorsartinneqarsinnaasariaqarput, angajoqqaami ukioqataanik katsorsaanermik peqateqartarneq taakkununngaavoq aamma inuttut namminermut apeqqusiisoq angajoqqaami ukioqataanik katsorsaqarteqartarneq. Qujanaq. Meeqqanik sullissisuulluni aamma soorlu assersuutigalugu Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanik imaluunniit isumaginnittoqarfimmi sulisut ajunngitsorsiussaqarput taamaalilluni suliffik kajuminnarnerulersinnaalluni. Gideon Lyberth, ilissi taanna arlaatigut sulissutigisinnaavisigit ukua meeqqat pitsaasumik sullinneqarnissaat anguniarlugu? Suu, tassa taanna aamma eqqartukkatta ilaanikuuara, tusaqqaaratsigu assersuutigalugu feriarsinnaatitaanerit socialrådgiverinik ilinniarsimasunik pissarsiorniarutta. Kisianni aamma oqaqqaalaarlanga meeqqat illersuisuat qujaffigisariaqarparput pissutsinik massakkut qalluivoq uagut politikerit eqqarsaatissatsinnik nersortarialerujorujorujussuuvoq. Siverth K. Heilmann, Atassut. Taamatut oqariarlunga Qeqqata Kommuniani kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut eqqarsaatigalugit piaartumik qanoq iliuuseqartarpugut 24 tiimit iluani qanoq iliuuseqartussaatitaaneq atorparput politiit napparsimavik susiaasut suleqatigalugu. Aamma sumiginnaaneq eqqarsaatigalugu pilersaarutigaarput aamma 24 tiimit iluani qanoq iliuuseqarnissaq eqqarsaatigalugu sulissutiginiarlugu. Naggataatigut aamma oqalaarlanga meeqqat pineqarput uani partiit assortuukkunnaalaarta meeqqanuku pineqartut ikioqatigiilaarta aamma sulisut imminnut patsisigiunnaalaaritsi meeqqeriviit pisuuvoq, atuarfik pisuuvoq, sociali pisuuvoq, meeqqat pineqarput ikioqatigiitta. Qujanaq. Siverth K. Heilmann, Atassut. Ja, qujanaq. Uani apeqqutigineqartut aatsaat, apeqquteqartut utoqqaat pillugit apeqquteqaataannut akipallalaarlanga. Isumaqarpunga naalakkersuisutigoortumik PSO illuutaani ukiuni 20-ni najugaqarsimagaanni 15 millioninik immikkoortinneqartartuni Ataannartumik ukiuni 20-ni najugaqartut 100.000 tikillugit illumik iluarsaassinnaanermut periarfissinneqarsimappata, periarfissinneqarsinnaappata, taava aamma kommuni tassuuna aqqutissiuusisariaqartoq. Utoqqartagut aammalu akissaatikittut eqqarsaatigalugit tamakkua aqqutissiuunneqartariaqarput, selvstyremik aningaasaliisarnitsigut 15 millioner ingerlaannaq januaarimi qinnuteqartoqaraangat nunguttarpoq. Sooq kommunitsinni aamma taamatut aqqutissiuusissanngilagut? Atassummi taasivussit taakku uagut anguniassavarput. Qujanaq. Qujanaq. Massakkut allamut saassaagut. Qanormita apeqqutissaqarpa, Agathe Storch? Uanga maluginiarsimavara qinersiffimmi uani sanngiinnerpaat puigorneqarsimapput. Meerarpassuit atuanngillat, apeqqutissara innarluutilinnut tunngavoq. Qeqqata Kommuniani innarluutillit terapeuteqanngivippusi. Atortorissaarutinik tunniussissagussi atorfilittaqanngilasi. Sisimiuni kommuninilu. Innarluutillit 1000-iugaangata terapeuti ataasiusussaavoq. Kommunitsinni inuppaalussuuvugut, innarluutilinnut sullissisoqanngilasi, allaffimmi taamaallaat sullissisoqarpusi. Sungiusaasoqanngilasi. Meeraapput inersimasuupput, førtidspensionistiupput utoqqaappullu. Taava apeqqutigerusuppara taamatut ingerlaannassaagut, sanngiinnertagut puiuinnarlugit. Kommunalbestyrelsi suleqatigiilluartoq aamma ersarittarpoq sanngiittortatik sullikkaat. Taanna maluginngilarput qinersinermi uani. Qujanaq. Innarluutillit imaluunniit sanngiinnerusut qanormita sullinneqassappat? Nappaaqqaarpoq Inuit Ataqatigiit, Sofia Dorthe Olsen. Ja. Agathe, qujanaq apeqqutinnut. Tassa taanna ilumoorpoq. Ippassaq Minngortuunnguup Atuarfianut isillatsiarnikuuvunga. Innarluutillit meeqqat atuartinneqartut atugaat nammineerlunga isinni takuakka. Atuarfik kusanarpoq, tulluusimaarnaqaaq. Kisianni ukua meeqqat attortiffigivakka, meerannguit oqarsinnaanngitsut, qanoq misiginerlutik oqarsinnaanngitsut atuartinneqartut, atortunik assigiinngitsunik pisariaqartitaannik tunineqarsimanngitsut, init inikittuararsuit. Qanormi arlaatigut sullinniarpisigit? Peqartariaqarpoq, uagut Inuit Ataqatigiinni isertitsigutta pingaartipparput, atorfissaqartitaannik tunineqartariaqarput, inuk sulisoq timini atorlugu aamma killeqarpoq sullisiinnassaguniuk meeraq 10. klassimut tikillugu kivittaarlugulu pisaqattaarniaruniuk. Atortut amigaatigineqarput, Agathe apeqqutaanut aamma tupigusuppunga soqarsimanngimmat. Taamaattumik amigaataavoq innuttaasut tusaallugit peqartariaqarpoq, sulissutigineqartariaqarpoq. Taava sulissutiginiarparsi. Tassa. Qujanaq. Taamaappoq, qujanaq. Siumut Gideon Lyberth. Apeqqunarussuaq. Ilumoorpoq Agathe, taakkua ilinniarsimasut pallorissaasukkut amigaatigisorujorujussuuagut aamma ukiorpassuarni pissarsiariniarsarisaraluarpagut. Imatut iluatsitsissinata tassuuna qanoq iliuuseqartariaqarpugut ikioqatigiilluta. Taamatut oqariarlunga aamma uniinnarfiginikuunngilarput soorlu maannakkuqqissaaq Sisimiuni Maniitsumilu innarluutillit inissiaanni sanavugut, innarluutilinnut naleqqussakkanik skaavi amoorsinnaasut, taavalu rullestol eqqarsaatigalugu matui silinneri ilaalu ilanngullugit. Taakkua sanaartorpagut Kalaallit Nunaanni siullerpaarpaajuulluta. Kisianni Agathe ilumoorpoq, ilinniarsimasut amigaatigaavut qanoq ilillugu pissarsiarissallugit ikioqatigiissutigisariaqarparput immitsinnut tikkuartuugata. Siumut ikioqatissarsiorniarpoq. Anna Karen, Atassut. Qujanaq, Agathe akissutit ersarippoq aamma soqutiginarpoq. Innarluutiliugutta, innarluuteqanngikkaluaruttaluunniit tamatta naligiimmik pisinnaatitaaffeqartariaqarpugut. Taamaattumillu aamma ataqqinassuseqarput innarluutillit uagutsituulli. Taamaammat sapinngisamik Atassumminngaanniit innarluutillit pitsaasumik atugaqarnissaat aamma sulissutigeqataaffigerusupparput. Sulisutigut pikkorissaanerit annertusarneqartariaqarput, meeqqerivinniuppat, meeqqat pineqarpata, aamma inersimasut pineqarpata, utoqqaallu pineqarpata. Sumiiffiit piffiit tamarmik apeqqutaatinnagit kisianni titsiffigineqartut aallaavigalugu pikkorissaanerit, ilinniartitseqqiinerit kiisalu aamma atortunik pisariaqartunik piulersitsinissaa Atassumminngaanniit suleqataaffigissavarput. Suleqataaffiginiarpaat Partii Naleqqami Mita. Kristian Larsen. Aap, qujanaq. Tassa inuit tamatta kikkuugaluarutta, arnaagutta, angutaaguttalu imaluunniit qaqugumulluunniit sillimaffigiuaannagassavarput, ullut ilaanni innarluuteqalertariaannaagut, taamaammat innarluutillit, innarluutilinnillu qanigisaqartut, qitornallit, siullermik eqarfigineqarpallaarsimanerat pillugit misigeqatiginarput. Taamaakkaluartoq ataatsimoqatigiissutigisinnaasarpugut partii akimerlugu uaguttaaq Naleqqaminngaanniit Maniitsumi maanilu Sisimiuni innarluutillit periarfissinneqarnerat annertunerulerpoq maannakkut, massakkut aamma Sisimiuni maani sanaartorneqartut arlariipput, peqqissaaviup avannaa atuinnguani illoqarfiullu qeqqani, tassa taakkuupput aamma Partii Naleqqami tapersersorluinnakkagut siuarsaavissat pitsassuupput. Neriuppugulli iluani atortorineqartussat taakkununnga naleqqussaagallarlutik malinnaalluartussasut. Ilassutissaqarniarpoq Karl-Kristian Olsen, Inuit Ataqatigiit. Qujanaqaaq, massakkut innarluutillit pillugit aammalu assigiinngitsunik innarluuteqarsinnaaneq pillugu ersittunik ersinngitsunillu. Tamakkuninnga eqeersimaaruteqarneq massakkut ammaajartuaarmat. Massakkut suliniarneq ukiualunnguit aatsaat aallartisarneqarnikuummat massakkut tattuuttoqarpoq. Massakkut pisariaqarpoq innarluutillit immikkut atuarfeqartitaasinnaanissaat pissutigalugu taakkuninnga atuartitaanikkut pisariaqartitat allarluinnaammata atuarfimmi nalinginnaasuminngaanniit. Taamaattumik uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit qilanaararput innarluutillit pillugit sullissiviup ammarnissaa, taavalu taassuma saniatigut innarluutillit pisinnaatitaaffiisa illersuisoqalernissaannik suliniut tapersersortigu. Qujanaq. Siverth K. Heilmann, Atassut. Aap, qujanaq. Maniitsoq ilisarnaatigivaa innarluutilinnut inussiarnersuutinini aammalu innarluutillit angerlartitsiortorneqarnerat Danmarkiminngaanniit taanna suli ingerlavoq. Taavalu aamma innarluutilinnut sullissinermi inerisaanerput taanna ingerlapparput. Isumaqarpunga atorfillit tamakkuninnga atorfilinnik taamatut amigaateqartarnermi ajornartorsiut pilerinarsaassallugu, soqutiginarsaassallugu aamma aningaasarsiat eqqarsaatigalugit nammineq nunatsinneersunik peqalissagutta taanna assertuussutiginngilluinnaqqissaarlugu kommunimi tamaviaaruttariaqarput aamma Namminersornerullutik Oqartussani taanna suleqatigiissutigisariaqarput avaqqunneqarsinnaanngilluinnarpoq oqaluinnarluta uku amigaatigalugit ukiut qinersilernerit tamaasa suaartaatigineqartuaannarsinnaanngillat, aqqutissiuusisariaqarpugut aatsaat ersarissunik tamakkuninnga ilisimasalinnik suleqateqarutta, taava aningaasartaqaraluarpataluunniit aqqutissiuussinissaq Atassumminngaanniit piareersimaffigaarput. Qujanaq. Ukuami soorlu tagiartuisartut innarluutilinnilluunniit sullissinissaminut ilinniarsimasut soorunalimi illoqarfimmi arlaanni peqarsimassaaq. Taakkua qanoq atorluarniarsinnaavisigit? Tusartuaannavipparput illoqarfinni ukunani sinerissami assigiinngitsuninngaanniit amigaateqartoqartartoq. Taamaattumik suleqatigiinnissaq paaseqatigiinnissarlu amigaateqaruttalu sulissutigisariaqarparput. Finanslovi aqqutigineqartarpoq, kommuni aqqutigineqartarpoq, tassa qinikkatut suliassarput. Qujanaq. Qujanaq. Kristian Larsen, Naatsunnguamik. Aap, Naatsunnguamik pujorakkut ilassutigilaarinnarniarlugu tassa innarluutilittannguugut aamma uani ataasiuinnaavallaartumik sullinneqarneri sianerusariaqartigit taamaammat ila Qeqqata Kommuniani atorluaasinnaanerput aamma uanikkami timmut, uagut peqqissorsuit kisitta qimussertarsinnaanngilagut. Timmukaallugit soorunami peqateqartillugit akisussaasunik. Tassa aamma nuannersorsuuvoq innarluuteqanngikkaanni innarluuteqaraniluunniit takusassaq nunatsinni peqqissinartugut aamma. Gideon Lyberth, qujanaq. Gideon Lyberth, Siumut, partiinera, qujanaq. Qujan. Innarluutit eqqarsaatigalugit aamma unneqqarittariaqarpugut atorfilittagut atornerlugaaratsigit iluamilluunniit misissuinissaminut piffissaqanngillat. Maannakkut ilisimanngilagut soorlu aamma ippassaq Radioavisikkut oqaatigineqartoq autismertut qassiusulluunniit ilisimanngilagut. Aamma immikkut allatigut innarluutillit qassiusulluunniit ilisimanngilagut. Taakkua ilisimalerutsigit aatsaat politikkikkut pilersaarusiorsinnaanngussaagut. Taamaammat udvalgimi formandinngortussat annertoorujorujussuarmik suliassaqarput taakkua piviusunngortinniassassallugit aatsaat taamaaliorutta sulinissarput aallartissinnaavoq. Qujanaq. Massakkut allamut qanoq ateqarpit? Takanna. Erik Olsen. Uanga apeqqutiginiarpara sanaartornermi annerusumik tusannginnama suli qineqqusaartut pilersaarutaannik aamma apeqqutigineqartumut tapersiiniarlunga Maria Louise apeqqutigisaanut ineriartorneq, Nuummiut assersuutigiinnarlugit taama amerlatigisut innuttaasunut pilersaarusiorput, qaasuitsummik 15.000-it. Taakkua pilersaarutit sanaartornermullu tunngasut apeqquteerusuppakka minnerunngitsumik angerlarsimaffeqanngitsorpassuit maani illoqarfitsinni. Qanoq iliuuseqarfigineqarniarpat imaluunniit unnuiffigisinnaasaannik pilersitsiniarpisi? Taavalu 1998-imi inunngorsimasut atuarfitsialaap pilersinneqarnerani kataataasimasut ullumimut tikillugu amerlaqisut suli iliuuseqarfigineqannginnerat kingumut apeqquteeqqippara, kingullermik qinersisoqalermat apeqqutigigakku iluarsineqassasoq. Suli iluarsineqanngimmat isertussat massakkut kia isumaginiarpaa tamakku. Neriorsuilissuinnartinneq qatsulluinnarparput. Apeqqutaaq siulleq tikeriarutsigu sanaartornermut tunngasoq Karl Kristian Olsen, Inuit Ataqatigiit, nappaaqqaarputit. Kommunia bestyrelseqqaminngaanniit teknikkikkut sanaartukkut sorpassuit taagorneqarput. Pisariaqartorli aamma unaavoq illoqarfinni nunaqarfinnilu pilersaaruteqartariaqarmat imminut ataqatigiissunik. Taamaattumik uagut siunertaraarput kommunalbestyrelse aallartinnerminngaanniit illoqarfiit nunaqarfiillu akornanni innuttaasut peqatigalugit pilersaarusiornissaq. Taavalu taassuma saniatigut aamma taakkua pilersaarutit oqimaaqatigiissaarneqassasut, sanaartornermut qanoq atsigisut, inunnik sullissinermut qanoq atsigisut, allatigullu kultureqarnermut timersornermullu qanoq atsigisut atorneqassanersut. Tassani siusissumik kommunalbestyrelsi tamakkiisup nunaqarfinni aqutsisut peqatigalugit tamakkua pilersaarusiortariaqaraat uagut siunniupparput. Taamaalilluta una innuttaasut taakkuninnga malinnaaqataanerat qularnaarusukkatsigu. Qujanaq. Siverth K. Heilmann, Atassut. Aap. Sanaartornermi aningaasaliiffigineqassagutta 1. marsiutinnagu tamanna kommunimi kissaatigisagut aningaasaleeqataaffigerusutagut suliarisarpagut. Kisianni ilaatigut aningaasaliiffigineqaraluartut, ilaatigut aamma naalakkersuisut nikinneratigut allanngoriasaartarput. Soorlu tamanna malugaarput aamma Maniitsumi ivissuateralaani isatertitsineq aallarteriarluni nutaaliorani, nutaaliorami taava ilarsui aningaasaliissutaareeraluartut piiarneqarput. Nilliaatigisinnaannginnassigiit. Nilliaatigisarpagut, ilaannarpagut, tassaagut Maniitsumiinnaanngitsoq Qeqqata Kommuniani sanaartugassat annertunerusumik aningaasaliinissamik kissaateqartuartuuvugut. Aamma immitsinnut inguttaqattaarluta ingerlasinnaanngilagut, kommunit takorluugaqartarpugut, Sermersuup Kommunia qanoq iliorsimanera aningaasaliiussarsiorluni imminik ajunngilaq. Uagut aamma taamatut siunerfeqarnerusariaqarpugut. Innuttagut inissiarpassuillu amerlasoorujussuit atorsinnaajunnaartut isateriarlugit oquttullu piiarneqartariaqarput, nutaaliornerusariaqalerpugullu tamanna avaqqunneqarsinnaanngippoq. Nutaaliorniarpusiuk. Aammalu Atassut. Angerlarsimaffeqanngitsut. Qujanaq. Tamakkuninnga sulinerput ingerlatereerparput. Qujanaq. Qujanaq. Marius Olsen, Siumut. Qujanaq. Siullermik angerlarsimaffeqanngitsut Qeqqata Kommuniani nalunaarsagaanngillat. Tamakku nalunaarsorneqartariaqarput. Taamaalioreerutta qanoq sullississallugit taavalu aamma qularnanngitsumik ornittagassaannik sananissarput qularnanngilaq. Kisianni nalunngilarput taamaattoqartoq, kisianni qassiuneri qanorlu amerlatiginerat ilisimaqqissaanngilagut. Kisinniarpisigimmi? Soorunami nalunaarsorneqassapput. Taamaalilluni ilisimaneqarnernissammata qanoq amerlatigerpiarnersut. Sanaartornermut tunngatillugu. Qeqqata Kommuniani ilumoorpoq aatsaannguaq oqartoqarami marsip aallaqqaataatinnagu sanaartugassanut qinnuteqartoqartartoq Namminersornerullutik Oqartussat akileqataaffissaannik. Taamaakkaluartoq Qeqqata Kommuniani annertoorujussuarmik utaqqeernerata sanaartortarnikuuvugut, meeqqerivipparujussuit Qeqqata Kommuniata utaqqerusaaginnarani nammineq sanaartortarsimavai. Aammalu allat sanaartugassat taamatut ingerlapput. Soorlu assersuutigalugu aamma. Aap, massakkut pisut eqqartoriarakkit unami siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu. Qanoq arlaatigut sanaartornerup tungaatigut siuarsaasinnaavisi? Soorunami taakkua atortakkagut, atortuarpagut, atortuassavagut sanaartornermut tunngatillugu Namminersornerullutik Oqartussat utaqqiinnaraluarutsigit aningaasaliinissaat ukiuni tulleriiaani kinguaakkaluttuinnassaagut akissaqassuserlu tunngavigalugu aningaasalersuissaagut. Una eqqaaleraluagara ungasinngitsukkut qassiliutaaleraluartoq Sarfannguani aamma tassa timersortarfiaraliorniarpugut Namminersornerullutik Oqartussanut ukiuni tulleriiaani utaqqilluta 3 millioninik aningaasaliisaraluarluta erinitsaakkatsigu maani aamma Qeqqata Kommuniani aalajangernikuuvugut taanna nammineq uagut sanaarlugu nunaqarfittagut aamma tamakkunuunatigut malinnaatitaalerniassammat. Marius Olsen, qujanaq. Partii Naleqqap Henrik Fleischer. Qujanaq apeqquteqartumut. Aatsaannguaq aamma Kirsteniuk nappaasaqattaaraluarama qaangiinnarneqarama ajunngilaq aqutsisut ataqqivara. Tulleriiaarigama. Sanaartorneq pilersaarutit, sanaartornermi pilersaarutillu. Taava 98 kingorna atuarfitsialak kinguneranik katataasorpassuit. Taavalu aamma taakku marluk apeqqutaa arlaqarnermik taava angerlarsimaffeqanngitsortagut aamma arlaqarnermik apeqqutaa akiniaraluassavakka. Sanaartornermik pilersaarusiorneq, ilumoorputit, Qeqqata Kommunia assut katataaqqavoq. Aamma pilersaarusiornikkut allanut nakimanata uaguttaaq qalluisariaqalerpugut, taamaammat Naleqqami oqarpugut mittarfissuatsinnut allaat arsaarniarneqalerpugut. Talittarfissuaqarnitsinnik arsaarneqarpugut. Talittarfitsinni containerit nunanut allanut aallartartut amerlanerpaat maanngaanneersimapput. Taamaattorli talittarfitta atugassarititai sussaanngilluinnarput. Nuup atorunnaagaa kassuminngaluunniit pitsaanerujorujussuureeraluarpoq. Pissutigalugu Atlantic-skibit immikkut talittarfeqarput Nuummi, passagerskibit inunnik angallassisut immikkut talittarfeqarput, kilisaatit immikkut, taakku tamarmik kanani taarsigiutaateruusaarput. Taama qanoq iliorniarpisi Partii Naleqqaminngaanniit? Talittarfiliortoqartariaqarpoq pisariaqarfiani kanani fabrikki taanna atorfeqanngitsumiunngi. Kanua pisariaqarpoq taava taassuma saniatigut Inatsisartoqarfik. Taavalu aamma Naalakkersuisoqarfiit maanga nuunnissaat kissaatigaarput pissutigalugu mittarfik Nuummut nuunniarmassuk Nuummiinnguaq aallartartut amerlanersaat aallartarmata. Kisianni aallartarnermut toqqavik tassa Inatsisartoqarfik Naalakkersuisoqarfik. Sooq taanna maanga nuuginnarnianngilarput mittarfik nuunnagu aqqusinersualiorlutalu. Tassa pilersaarusiortariaqalerpugut tamakkuninnga allatulli. Pisinnaatitaaffigaarput aamma uagut. Qujanaq. Tassa ajunngilaq. Gideon Lyberth, Siumut. Aap, qujanaq. 23. februar ataatsimiinnermi Partii Naleqqap IA-llu sanaartugassat tamaavissuit sinaamiarpai aqqusinersuaq siulliunniarlugu taanna qinersiartut ilisimalaassavat. Taamatut oqariarlunga aamma uagut borgmesterput nersorujussuagassaavoq, siuttuunikuuvoq Kalaallit Nunaanni Nuummi sanaartornerujorujussuaq unitsillugu sinerissamut siammartariaqarneranik nilliaatigaluni aamma uagut Siumumi nangissavarput taamatut nillianeq kommunalbestyrelsimut iserutta. Siumut nillianertik nanginniarpaat. Anna Karen Atassut, naatsunnguamik allamut saangialeratta. Aap, qujanaq apeqquteqartumut. Angerlarsimaffeqanngitsunut tunngatillugu. Angerlarsimaffeqanngitsoq uagut Atassumminngaanniit unnuisarfeqarnissaa aamma pisariaqartitsisoqassappat soorunami Atassumminngaanniit tapersersorujussuussavarput. Aammalu unnuisarfik saniatigut angerlarsimaffeqanngitsut ingerlariaqqinnissaannik iliuuseqaqataanissatsinnut piareersimalluta. Qujanaq. Massakkut alla apeqquteqassaaq atitaariarlugu. Aap, angerlamut malinnaateqarpunga. Una qinigaaffik naajartulernerani suleqatigisimasaq Qeqqata Kommuniani ICI-mut Atassullu. Nalunngilarput Atassut maanngaannaq suleqataajunnaartoq. Paasilerpara soormitaava suleqataajunnaartusi. ICI-mut Atassullu akisinnaapput. Aammalu maani qineqqusaartut borgmesterput ilannguttarmassuk qineqqusaanngitsorlu taanna nuanneravallaanngilaq, qujanaq. Qujanaq. Naatsunnguamik taanna sammisariaqassavarput, Siumut Atassunngooq sooruna suleqatigiikkunnaartusi, Siverth K. Heilmann. Ja, qujanaq, qujanaq aamma apeqqumut ersarissumut. Tassa ilaatigut suleqatigiinneq suleqatigiinneq aallartereersut kipisinnaasariaqartarparput. Uani pineqarnerup tunngaviunerulluni ataatsimiititaliami siulittaasut inunnik isumaginninnermi tunuarnera pissutigalugu taavalu Atassut tassani pissarserusukkaluarluni tamaviaarluni nunaqarfinni-ugooq. Nunaqarfinni Kangaamiuni najugaqarmat taanna salliusariaqanngimmat nammineq Siumukkut tiguaat. Suleqatigiinneq taamatut ingerlatissagaanni uagut angaasuinnartut inissinneqaqattaartussaanngilagut. Sunniuteqarluta annertuumik Siumukkormiunut immersuisarpugut, aalajangeeqataasarpugut, suleqatigiinneq ataqqeqatigiinnerlu pissappat aamma illuatungaa tusaaneqartariaqarmat, taama akissutigisinnaavara naatsumik, qujanarlu. Unami qinigaaffik nallerpat Siumut suleqatigilluarsinnaavisiuk? Qinigaaffik una takutissavaa kikkut isernersut, taavalu aamma kikkut partiinut assigiinngitsunut suleqatigiikkusunnersut, tassa aamma Atassutip taanna eqqumaffigiuaannagaa. Suleqatigisariniarneqarutta angiinnartartussatut inissinneqarata taava uagut takanna suleqatigineqarsinnaavugut. Kisianni illuatungiliuttunngussagut illuatungiliutivatavataassaaq. Qujanaq. Siumut ilissimita angerlaat pequtaanut qanoq akisinnaavisi? Siverti torrak. Suleqatigiikkunarneq eqqarsaatigalugu imatut pisoqarnikuuvoq, Maniitsumi pissutsit ajorluinnarnikuupput, meeqqerivimmi sulisut politiit taavalu napparsimmavimmi sulisut naammagittaalliooqattaarnikuupput, Maniitsumi pissutsit ajorluinnarput. Taava tassani Siumumi uagut ilungersornikuuvugut pissutsit ajorluinnartut aaqqeqqullugit. Taamaattoqanngimmat Atassutip formaani taarseqattaaginnavippaa. Qujanartumik Maniitsumi sulisut, politiit, meeqqerivimmi sulisut, napparsimmavimmi sulisut, Namminersornerullutik Oqartussanut allakkiorput, taamaalilluni nakkutilliisut takkupput, ingerlaannarlu meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissillugu sullinneqanngitsut. Taava Atassutip formaaniuffik tigummiinnarniarmagu uagut oqarpugut tassa suliaq tassaniittariaqarpoq. Suleqatigisinnaavisigimmik massakkut qinigaaffimmi qinigaassagaluarussi? Siumut tigusariaqarpaa, soorunami suleqatigisinnaassavagut. Aap, qujanaq. Taamaallaat allamut ingerlaqqissaagut. Qanoq ateqarpit? Elisabeth. Takanna. Elisabeth Heilmann. Uanga una qimappallaqartinnagu, meeqqat nerisaqartarnera pillugu. Oqaatigilaassavara imaat Siumukkunninngaanniit oqaatigineqarami aporfersaqalaartuaannartarunarami taakku. Hoteliminngaanniit nerisitsisarneq. Kikkut sapiissuseqarpat taanna unitsissallugu unitsivillugu. Taavalu meeqqeriviit napparsimmaveqarfiit allallu sulisut, ilinniarsimasut, igasut, errorsisartut uterteqqissallugit. Hotelip suliariniarlugit turistit. Taanna eqqartoreeriaratsigu allamut saattariaqassaagut. Aappaani apeqqutissara. Aqqusinersaarsuaq maanngaanniit Kangerlussuarmut kiana akilerniaraa? Qujanaq. Qujanaq. Ja. Sisimiuninngaanniit Kangerlussuarmut aqqut kiangooruna akilerniaraa, kommuni akilissava imaluunniit Namminersorlutik Oqartussat, suli nappaasoqanngilaq. Siumut Marius Olsen nappaaqqarpoq. Aap, qujanaq. Tassa tamatta nalunngilluinnaqqinnaarparput Qeqqata Kommuniata kisimiilluni sanatissinnaanngikkaa. Taamaattumik pilersaarusiorneq tunngavigalugu neqeroortitsissapput, neqeroortitsissaagut, taanna Kangerlussuarmut aqqusineq sananeqarsinnaanera. Kangerlussuarmut sananeqarnissaa upperilluinnarparput uagut Siumuminngaanniit, aamma aningaasaleqataaffigerusulluinnarparput. Taamaaliornitsigut qularinnginnatsigu aamma illoqarfitta aammalu kommuneqarfitta Qeqqata Kommuniata ineriartornissaanut annertoorujussuarmik unitsissaanngitsumik siuariartulernissatsinnut aqqutissaasoq. Nunanut allanut ammaassiussaavoq assigiinngitsorpassuarnik nunatsinni aamma nunattalu sinneranut aamma ammaassilluni. Taamatullu aamma nalunngilarput eqqaaneqarpoq ukiuni makkunani aalisagarpassuaqartoq. Nalunngilarput aalisakkat tammakalerumaartut aamma tamanna misilittagaqarfigaarput. Aqqusineqalerutta aalisakkat ikinnerugaluartut kisianni naleqarnerusut ajunaarutaatinnagit aamma nunanut allanut ingerlaannaq taanna sinnattoq piviusunngorsinnaalissaaq. Marius Olsen, qujanaq. Partii Naleraq. Henrik. Ulrik. Ulrik. Lyberth. Lyberth. Ja, qujanaq. Qujanarlu apeqqutinnut, meeqqat nerisassaanut tunngasoq taanna immaqa pivallaanngikkaluarlugu kisianni. Massakkut sammivarput. Kangerlussuarmut aqqut. Kangerlussuarmut aqqummut aamma oqaatigissavara, Naleraq pisuutiniarneqartoq taannagu naaggaaripput. Naamik, imaattoruna uaguluunniit Kangerlussuarmi umiarsualivik taanna uatsiarallaripput Siumukkut taanna siulliunniarmassuk. Akilissavaat. Imatut oqaatigisoq uagut Kangerlussuarmut aqqut Kangianinngaanniit maanngaanniillu aallartinneqarnissaa sulissutigaarput. Akilerneqarsinnaanera aamma entreprenørit maani Maniitsumi imaluunniit Qeqqata Kommuniani taakkua tamaasa isumasioqatigalugit isumasiussaagut sutigununa aningaasalersorneqarsinnaasoq aamma aperisariaqarpugut Naalakkersuisut ujarlilaariatsi nunarsuarmi sumiuna aningaasaliiffigisinnaasunik peqartoq soorlu massakkut illuliornermut angallatitaarniarnermut aningaasaliisoqarsinnaavoq kisiannili tamakkununnga annertunerusunik sanaartugassarsuarnut soqanngilaq. Taamaammat ujartortariaqarpagut nunarsuarmi aningaasaateqarfiit imaluunniit bankit suunukua aqqutissiuussinnaasut. Kisianni aamma oqarsinnaagunaraluarpugullu ila Japanimiut aperisigit oqarlutalu aakkua aalisakkat. Aningaasaliisussarsiorniarpusi ilissi taamatut paasillugu. Suu, ja, qujanaq. Atassut Sivert K. Heilmann. Aap, qujanaq. Innuttaasut qinersiartut akiligassarivaat taanna saqqummiunneqarnera malillugu taamaappoq tassa kommunip aamma Namminersorlutik Oqartussat aningaasaleerusussappata. Taamaattumik taanna erseqqissumik taamatut akeriarlugu oqaatigissavara qineqqusaarnitsinni Maniitsumi ajoraluartumik 15 millionilluunniit Qeqqata Kommunia akuersisimanera Partii Naleqqakkormiut naamerluinnaq tassunga akuerseqataanavianngillat isissagaluarunik Siumukkormiut tassani aveqqapput aamma tassani aamma qinigaagaluarunik akuerseqataanaviaratik. Tassani aveqqasoorujussuarmik inisseqqasoqarpoq taamaattumik Atassuminngaanniit nalilerparput kommunimi isertussat taanna innuttaasullu pingaarteqippassuk nalilersorneqartariaqarpoq, peqqissaarullugu suliarineqartariaqarpoq, taamatut avissaartuutereerluni suliaq ingerlanneqarsinnaanngimmat. Qujanaq. Qujanaq, Partii Naleraq akisariaqarpusi tassunga. Ja, qujanaq. Tassa aatsaannguaq oqaatigisara taakkua 15 millioner eqqartorneqartut umiarsualivimmununa atorniarneqarmata uagununa aqqusinermut atorusukkaluarigut taama naatsigaa, qujanaq. Yes, qujanaq. Inuit Ataqatigiit Karl-Kristian Olsen, ilissi kikkut akilissavaat. Tassa siullermik oqaatigilara Kangerlussuarmut aqqusiornissaq uagut illersorparput tapersersorlugulu. Tassanilu siulliussaaq piginnittuuneq, piginnittut tassaassapput aalajangersaasut qanoq suliarineqartussaannik kikkullu akiliisussaanerannik. Taanna allaninngaanniit allaassutsigissavaa. Taamaattumik aamma aalajangersaaqataaffigerusuppagut kikkut qanoq amerlatigisut nunaqavissut sulisorineqassappat, qanoq ililluni suliariminuttassaarsorneqassava. Taamaalilluni piumasaqaatit kommunip nammineq aalajangersagaa tunngavigalugu taanna suliarineqassalluni. Taavalu aamma aqqutit suut ingerlaarfissaat suut aalajangersorneqartussaallutik aamma pissutigalugu pingaartitap innarlitsitsialiornissaanut aalajangersakkat taakkua malitassaammata. Qujanaq. Atassut Sivert K. Heilmann. Naatsunnguamik, aatsaat oqaatsikka Partii Naleqqamut annerusumik tunngatinngilakka kisianni Partii Naleqqamiut qineqqusaartut aqqusiniliornissarsuaq naaggaarluinnarlugu oqaluttut talittarfiliornissaq akuersaarnerup ilaasa akuersaarumanngilaalluunniit uanga allanngortissinnaanngilakka partiit naleraannginnama, aamma Siumukkormiut tassani aveqqammata, kisianni inuussutissarsiutit takornariaqarnerlu siuariartortinneqassappata, sukarsuillu sisamaat iluatsinneqassappat, isumatuumik oqaloqatigiinnerit pisariaqarput, avissaartuutereerluni qineqqusaartoqarsinnaanngimmat. Qujanaq. Pissanganarpoq qinigaaffiup nalaani qinigaassagussiuk suleqatigisinnaannersusi, massakkut Siumuminngaanniit Gerhard Kreutzmann apeqquteqarniarpoq. Apeqqutissaqarunaraluarpunga kisianni. Aa, akissuteqarniarpoq. Sivertimuuna taama Siumukkormiut aveqqasut Maniitsumut immaqami taamaassinnaavoq, kisianni uagut qinigassanngortittuusugut aalajangersimavugut ima oqassalluta misissuisoqarpoq. Taassumalu misissuinerup naammassippat taava nalilersussavarput ilumut aqqusinersuaq piviusunngortinneqartariaqarnersoq. Kisianni ulluni kingullerni malunnarpoq Siumukkormiut maani najuuttuusugut aqqusinersuup pilersinneqarnissaa assortorpallaanngikkipput. Qujanaq. Naatsunnguamik Partii Naleraq Kristian Larsen, naatsunnguamik ingerlaqqissatta. Naatsunnguamik Qeqqata Kommunia ataatsimut isigilaartigu aat immitsinnut suleqatigiissinnaarpalaarluta eqqartuilaarta uteqattaarnerit paasisaqatigiissutigereerikkagut Naleqqap nalereeralluinnarpaa ataasioqatigiilluta Qeqqata Kommuniani partiit akimorlugit aqqusinersuaq imatut aalajangiiffigereeratsigu talittarfimminngaanniit aallartikkaluarutsigu, oqaatigineqaratullu maani umiarsualiviit atorluassagutsigit taava aqqusinersuaq aallartereersoq naqqaninngaanniit massakkut unikkallaqqavoq, peqquteqarluni 20 millionit tungaanut aningaasartuutissaq sinneruttoq, kivitseqatigiilluta suleqatigiissutigissassarput ersereerpoq, ataatsimilluunniit partiit arlaannaataluunniit assortuussutiginngilarput. Tamanna Qeqqata Kommuniani innuttaasugut tamatta paasilaartigu ilaa. Qujanaq. Massakkut allamut saassaagut. Qanoq ateqarpit? Anne Maria Schmidt Hansen. Takanna. Apeqqutigilaarusuppara una. Ukiut sisamat kingumut qiviaraanni Qeqqata Kommuniani angusarpassuit imaannaanngillat. Tassa imaappoq Qeqqata Kommuniani ukiut sisamat matuma siorna qineqqusaartoqarnikuuvoq Alfred Olsen. Massakkullu aamma qineqqusaaqataasoq. Assorujussuaq aperilaarusukkakkukku ukiut sisamat matuma siorna naluttarfissaq eqqarsaatigalugu qineqqusaarutigimmagu massakkullu aasaru sanaartorneqarluni aallartittussaasoq paasineqarmat. Taavalu aamma saniatigut handicapcenteri aamma pilersinneqarpoq. Apeqqut ataasiinnaq. Aappi. Taakkua tikilaarniarikka. Taava eqqarsaatigiuk una apeqqutigilaarusullugu Qeqqata Kommuniata avataanut aningaasaliisussarsiortarneq pikkoriffigimmassuk. Suunamita tulliullugu aningaasaliisussarsiullugu sulissutiginiarpaat. Apeqqutiga. Aa, qujanaq. Sunamita tullinnguullugu aningaasaliisussarsiuffiginiarpisiuk? Suli nappaasoqanngilaq. Atassut Sivert K. Heilmann. Aap, maani naluttarfissarsuarmut tunngatillugu Qaarsuup iluani assersuutigineqarani akuersissutigineqarpoq avataaninngaanniit aningaasaliisut iluaqutigalugit. Taava aamma Maniitsumi uagut aningaasaliisoq ukiorpassuarni katersorusaartoqarsimanera pillugu aamma siuniupparput Atassumminngaanniit aqqutissiuukkusullugu aningaasaliisartut iluatigalugit avataaninngaanniit atorluarlugit aamma naluttarfeqalertariaqarnigut. Aningaasaliisinnaasut avataaninngaanniit tikilluaqquneqartariaqarput, soorlu ilaatigut ukiuni 1000, imaluunniit ukiuni 100 suliffissanik pilersitsiniarnermi Alkuakkummi atitsiviliortoqanngitsoorpoq kinguarsaasoqarnera pissutigalugu. Pikkorinnerusariaqarpugut suliffissanik ataavartunik aningaasarsiorfissanik innuttaasut qinikkallu aningaasaliiffigissallugit artorsaatigisartakkagut piumallugit. Taakkununnga pikkorinnerusariaqarpugut aningaasaliisussanik. Qujanaq. Gert-Hart Kreutzmann, Siumut. Imaluunniit Gideon. Gideon Lyberth, Siumut. Siumut. Atii allanngorarnermut. Toqqaannartumik aperimmat imatut akissaanga. Maannakkut aningaasaliisussarsiorneqarput fondit aqqutigalugit Maniitsumi talittarfik taavalu Sisimiut timersortarfiat Maniitsullu timersortarfiata nutarterneqarnissaat taakkua pingasut ujartorpagut maanna. Ingittut atisi nuussatilaartarisigit taakku kukkusoqannginnerussaaq. Kristian Larsen, Partii Naleraq. Aap, qujanaqaasiit. Naleqqami aamma nalereeralluinnakkatta ilagivaat naluttarfik. Maani Qaarusut ilaat naluttarfissaq pilersaarusiorneqarnerata piffissap ingerlaqqereernerani kommunerujussuannguarnernitta kingorna eqqaamasama ilagilluinnarpaat. Siusinnerusukkut Maniitsumi klubhusissama katersuunikuunitta kingorna. Taava taanna klubhusissaq taamaatinneqarmat peqquteqartumik naluttarfissamut taakku aningaasat katersukkagut Maniitsumi borgmestereqarfimmut inissinneqarnerata kingorna. Taanna paasinarsivoq imaalilluni maani naluttarfissaq Qaarusut iluani pilersaarusiorneqartoq. Taakku 1,8 millioninikuuaa. Eqqarsariarutta arlaatigut sunamigooq apeqqutigivaa suna aningaasaliisussarsiuffiginiarpisiuk arlaatigut? Tassa naluttarfissaq taanna eqqartorneqartoq akisariaqarakku erseqqissumik taanna. Taakku katersat maanga Maniitsumi naluttarfissaagaluamut maani naluttarfik pimoorunneqalermat borgmestereqarfiup ataani ilineqarnikut erseqqilluinnartumik taamanikkut oqaatigineqarpoq 1,8 millioninikuuaa borgmestereqarfiup ataaniipput Maniitsormiut katersai naannguku taakku 1,8 millionit. Qujanaq. Atassut Anna Karen. Yes. Qujanaq apeqquteqartoq, Ane Maria Schmidt Hansen. Qujanarpoq aamma nuannerpoq tusarlugu Qeqqata Kommuniani aningaasarsiornermik pikkoriffeqartoqarsimasoq. Aamma Atassumminngaanniit soqutigilluinnarparput illoqarfiit anginerusut aningaasaliiffiusinnaasunik annertuunik pissarsisussappata aamma nunaqarfittagut eqqarsaatigalugit aningaasarsiorsinnaanerit pisariaqartaat aallaavigalugit eqqumaffigineqartariaqarmata. Qujanaq. Karl-Kristian Olsen, Inuit Ataqatigiit. Qeqqani Inuit Ataqatigiit siunnerfigaat qinigaaffimmi ukioq siulleq atorneqarsimasoq pilersaarutit imminnut ataqatigiissut nalilersussallugit. Tassunga tunngatillugu oqaatigerusupparput. Tassa nunaqarfinni illoqarfinnilu pilersaarutit taakkununnga naleqquttut pilersaarusiorniaraanni taava aamma kommunip kisima aningaasaliilersornagit aamma nunatta kisima aningaasaliilersornagit avataaninngaanniit aningaasaliilersugaasinnaanissaat kommuni tamakkerlugu isigalugu nalilersinnaasariaqarput. Aamma eqqumaffigisariaqarparput massakkut UNESCO-mut atasumik pilersaarusiortoqarmat taannalu aamma neqitaralugu allanik aningaasaliilersorneqarsinnaasunik sanaartortoqarsinnaavoq. Qujanaq. Sorliumaa atit, atini ulikkaarassi ilissi, atitaalaaruk. Henrik Fleischer. Aap. Tulliani suna aningaasaliilersorsissaneripput, tassa pilerinartorujussuuvoq taanna aqqusinersuaq qineqqusaarutaajuartoq. Taava taanna avataani aningaasaliilersuisussanik tassa imaappoq aningaasaliisoqarniaruni avataaniit piumasaqaateqassaaq. Kisianni uagut angorusunneruarput soorlu illutaarniaraanni Grønlandsbank piumasaqaatigaa inuup 5 procent siulequtaarissagaa. Taavalu aqqusinersuarmut qanoq naleqarpa, qassit procenti siulequtaarissavarput sumut attarsilluta. Taanna uagut ujarusunneruarput attarsiinnarluta aningaasaliisoqartinnagu. Taava nammineq pigissagatsigu. Qujanaq. Qujanaq. Apeqquteqarniartoq alla maanngarpoq. Massakkut allamut saassaagut. Tamassa qanoq ateqarpit? Regina Petrussen. Takanna. Apeqqutigerusuppara Qeqqata Kommunia Sisimiuinnaanngimmat aammalu Kangerlussuaq. Nunaqarfittasi inuerussortut sukkasuumik qanoq iliuuseqarfigerusuppisigit? Apeqqutaatsunnguaq erseqqaartorujussuaq. Qeqqata Kommuniani nunaqarfiit inuerussortunngooq qanoq iliuuseqarfiginiarpisigit? Partii Naleraq nappaaqqaarpoq. Atitaalaariuk. Ulrik Lyberth. Ulrik Lyberth. Maki. Aap. Uagut Partii Naleqqaminngaanniit tassa nunaqarfiit aamma uummateqarfigisorujussuuagut. Uanilu peqqutigisorisarput nunaqarfinni assigiinngitsuni oqartussaaqataaneq aammalu aalajangiiseqataasinnaaneq taanna amigaataasorujussuummat taamatut ipiartuaarneq aallartissimavoq. Taamaammat nunaqarfinni najugallit, sumiluunniit najugallit, annertunerujorujussuarmik pisussaaffilerlugit, akisussaaffilerlugit, aningaasaliiffigillugillu perusuppagut. Tassa imaaginnarpoq nammineq akisussaaffik tigugunikku soorunami aamma arlaatigut suliniuteqarneq annertunerujussuaq pilersussaammat. Qujanaq. Qujanaq. Atassut Anna Karen, nunaqarfiit qanoq iliuuseqarfiginiarpisigit inuerukkiartortut? Aap, qujanaq Regina Petrussen apeqqutinnut soqutiginartumut. Uanga uani qineqqusaarutinni annertuumik nunaqarfiit Kangaamiuugaluarpat, Napasuugaluarpat, Atammiuugaluarpat, Itilliugaluarpat, Sarfannguagaluarpalluunniit tamaasa nunaqarfiit annertuumik illersussallugit suleqataanissaannik piareersimavunga. Qanoq illersussavigit? Uanga illersussavakka sutigut tamatigut ineriartortitsinermi suliffissatigut kiisalu ininnut isumaginnittoqarnikkut Kangerlussuaq eqqaaneqarmat soorlu aamma Kangerlussuaq takornariaqarnikkut annertuumik ineriartortoq eqqartorneqarpoq tusagassiuutitigut. Taanna nuannerpoq. Assigiinngitsunik suliniartoqarnera aallaavigalugu nunaqarfiillu pisariaqartitaat aallaavigalugit sulissussineq ingerlanneqassaaq soorlu aallartillatsiarnitsinni Siumukkut nassuerutigivaat nunaqarfittatsinnut sullissiniarnerminnut pikkorlussimallutik. Taamaammat uagut Atassumminngaanniit nunaqarfiit pikkorluffiginagit, pikkorluffigisaat ilinniutigalugu uagut sukataarutigalugu nunaqarfiit peqataanequlernissaat aamma sullisseqataaffigissavarput. Atassut sukatarniarpasippoq Siumummi. Marius Olsen. Aap, qujanaq siullermik. Nunaqarfiit qujanartumik uanga kommunimut ilaasortaanni nunaqarfimmi ataatsimilluunniit kommuniitsinni inueruttoqarnikuunngilaq. Kisianni soorunami aamma arajutsisimanngilaq inukilliartortoqarmat, inukilliartortoqartarlunilu inuttusiartortoqartarmat. Massakkut Siumuminngaanniit aamma eqqartortarparput qanoq ililluta taanna nunaqarfigut taama ingerlalluartut ataannartissagigut. Qanoq ataannartissavisi? Ataannartissavagut nunaqarfitta pisinnaasai, nunaqarfitta soqarneri tunngavigalugit, nunaqarfimmi aqutsisut suleqatigalugit, tassami ilaatigut aalisagaannaanngitsunik peqarput allanillu aamma nunaqarfiit iluaqutigisinnaasaannik takornariaqarnikkut allakkullu atorneqarsinnaasunik peqarmata. Nunaqarfimmi aqutsisui, nunaqarfiit aqutsisui suleqatigilluarlugit ingerlasoqaruni tamanna qularinngilara nunaqarfimmi ingerlalluaataajumaartoq soorlu uanga namminerpiaq nunaqarfimmi aqutsisut suleqatigilluaannarlugit, suleqatigilluartarlugit ingerlanikuusoq. Nunaqarfimmi aqutsisut Siumut suleqatigilluarniarpai. Ilissimi Inuit Ataqatigiit, Sofia Dorthe Olsen. Suu, qujanaq. Siullermik nunaqarfiit aqutsisui pisinnaatitaaffii annertusarneqartariaqarput. Akisussaaffimmik tigusisinnaanerusariaqarput. Aalisagaqarneq eqqarsaatigalugu eqqaamassavarput aamma Atammik, Atammimmi aalisakkanik tunisassiorneq qaffasissorujussuuvoq, kisianni atugaa qanoq ippat. Taamaattumik maanga uagut Inuit Ataqatigiinniit kommunalbestyrelsimut isertitsigaluarutta Naalakkersuisut oqaloqatigisariaqarpugut ataatsimeeqatigalugit, eqqaamallugit, talittarfiit allallu atugarititaat. Napasutulli inuerukkiartussanngippat, taama aalisakkatigut aalisarnikkut ingerlalluartigisoq eqqumaffiginerusariaqarparput. Inuerukkiartuaarnermut imaluunniit atorfiit tungaatigut illoqarfitta soorlu Maniitsumi assersuutigiinnarlugu. Pingaartipparput uani qineqqusaarnitsinni atorfillit tikisinniarutsigit atugassaat qanoq ittuuppat. Meeqqerivik qanoq ittuuppat, meeqqerivik ataaseq kisimi nutaatut taaneqarsinnaavoq. Taava nunaqarfiit taakkua napatissavaat. Arlaatigut nunaqarfinni eqqarsaatigut nunaqarfiit inuerukkiartorpunngooq suli inueruttoqanngilaq. Taakkua attatiinnarnissaat imaluunniit inuerukkiartunnginnissaat Inuit Ataqatigiit qanoq anguniarniarpaat? Tassa assigiinnarpaa uani illoqarfittulli atugarisaat pitsaanerusariaqarput, inuerukkiartortinnagit atugarisaat pitsaanerussappata sulilertussat inuit tassunga nunaqarfimmut illoqarfimmulluunniit suliartortussaq meeraqaruni atugarissaatitaasut pitsaanerusariaqarput, atuarfeqarfiit, meeqqeriviit, suliffeqarfik aammalu sunngiffimmi sammisassat. Atugarissaarnerussappunngooq. Henrik Fleischer, Partii Naleraq. Tassa aaqqissuussaanerput aaqqissuuteqqittariaqarparput. Qanoq? Aammalu soorlu Itillimiippugut Sarfannguani Kangerlussuarmilu. Taakku oqarput tikinneqarneq ajorpugut, aatsaat tikinneqarpugut qineqqusaaqqileraanni. Tamakku allanngortariaqarput, peqataatinnerusariaqalerpagut imatut Royal Greenlandip suliffeqarfii affaa piginneqataaffigilerniarlisigit. Aamma Pilersuisoq, Polar Oil, KNI, aamma piginneqataaffigilerniarlisigit, ingerlatseqataalerlutillu sulisussaannartut inissinneqaratik. Aammalu qaammarsaaneq, siuarsaaneq, kalaallisut eqqarsartaasilinnik siunnersortinik aperigaluarpakka ACB Arctic Circle Business tikinnikuugaasii atorpisiuk naluaalluni sunaanersoq. Kalaallisut eqqarsarluta aamma peqatigalugit siuarsarniartigit. Qujanaq. Atassut Siverth K. Heilmann, ilassutissaqarputit. Ja, qujanaq. Nunaqarfiit ilaat inuerukkiartortut ersaritsup tassaavoq Napasoq. Napasoq eqqaamalaarsiuk qeqertamineeraarsuaq aalisarnikkut ukiorpassuarni tunisassiornermigut nunarsuarmi normu syvinikoq, siuttuunikoq. Taamatut tunitsivitsigut nunaqarfiup uummataani peersitsineq akisusimaqaaq. Taamatullu aamma Maniitsoq piniarneqarnikuugaluarpoq. Massakkut sulissutiginikuusarput fabrikkersuat tiguatsigu Royal Greenlandi siuttuuvoq aamma tunisassiornermi Qeqqata Kommunia nunattalu karsiata iluaqutigeqaa. Nunaqarfittagut aalisarnikkut ineriartornermut sapinngisamik malinnaatinnissaat tunisassiornikkut aqqutissiuunneqarluinnaqqissaartariaqarput, timaat tunginnguani takornariaqarnermi aalisartitsinermi qissattarluni aalisartitsinerit, taavalu aamma aatsitassarsiorfiit allarpassuillu periarfissaqarpoq Qeqqata Kommuniani, tamakkuukkua politikkikkut aqqutissiuutassagut aningaasarsiornissamik siuttuusinnaavugut ingutserusaaginnarata, tassa tamakku aqqutissiuutassagut. Qujanarsuaq. Qujanaq. Siumut Gideon Lyberth, ilassutissaqarputit. Napasoq massakkut tunitsivigissaarpoq. Nunaqarfiit ineriartussappata Naalakkersuisut suleqatigilluinnartariaqarpagut, umiarsualiviit Kangerlussuaq, Kangaamiut Atammik nutaamik umiarsualivittaartariaqarput, aamma taakkunani tunitsiviit aamma piorsartariaqarput. Tassunga ilanngullugu aamma Royal Greenland taavalu Oqalli taakkua Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfissui suleqatigiissinnaasariaqarput akulikinnerusumik nunaqarfiit tikissinnaanngorlugit. Tupigilluinnarpara kalaallit uagut suliffiutigut oqaloqatigiissinnaanngimmata nunaqarfiit akulikinnerusumik tikissinnaannguinnarlugilluunniit. Kim Kielsen tassani annertoorujussuarmik suliassaqarpoq. Tassa taamatut oqariarlunga aamma nunaqarfiit amerlanerit massakkut inuttusiartorput Qeqqata Kommuniani, inukilliartortut eqqunngilaq. Aamma Itilli eqqarsaatigalugu Hudson Resources aatsitassarsiortussat taavalu Kangaamiut eqqarsaatigalugu arsaattarfeeraliulerput ivigaasaaqanik Itillimi Kangaamiunilu. Tassa tamakkua suliniutitta ilagivaat. Qujanaq. Ulrik Lyberth, Partii Naleraq, ilassutissaqarlutit qangali nappaavutit. Aap, suu, qujanaq. Tassa nunaqarfinni aqutsisut pinngitsoornngivilluta aamma taakkua suleqatigisariaqarpagut. Suunukkua taakkua piumasaqarigaat, suunuku piumagaat. Taamatullu aamma aatsaannguaq Arctic Circle Business eqqaaneqarmat, tassa nunaqarfinni takornartaavoq tusarnikuunngilalluunniit suna suunersoq. Taamaammat taassuma atuutsinneqarnera maanga killeqartariaqarpoq allamillu taarserlugu innuttaasut atorsinnaasaannik kikkunnilluunniit arlaannaalluunniit attuumassuteqanngitsumik siunnersuisinnaasoq. Taamaammat inuit nunaqarfinni najugaqartut taakkua aamma peqatigilluinnartariaqarpagut ikerinnarminngaanniit aallartissanngikkutta tunngavilertariaqarpagut, tassa maani Qeqqata Kommuniani suliassatta annerpaarpaartaat tassa tunngaviliinissaq ikerinnarminngaanniit aallartigata. Qujanaq. Qujanaq. Anna Karen, Atassut. Umiarsualiviit aappi pilersiaanniarlugit pilersinneqarsinnaanngillat kisianni siunertaqartariaqarpoq. Taamaattumik nunaqarfinni Atammik eqqarsaatigissagutsigu allallu nunaqarfiit aalisarnikkut Royal Greenlandip aqutaanik ingerlasoqarpoq. Taakkulu tunisassiorfiit killilerujussuarmik ukiup ingerlanerani ammatinneqartarput. Suliffissat ataavartut uagut Atassumminngaanniit illersussavagut. Suliffissat ataavassappata aamma uagut nukittunerusariaqarpugut kommunalbestyrelsimi nunaqarfittatsinnut suliffissanik ataavartunik pilersitseqataanissatsinnut. Taamaattumik Atassumminngaanniit illersussavagut annertuumik tamakkua suliffissat piuinnarsinnaaneri eqqarsaatigalugit. Qujanaq. Qujanaq. Partiit tamarmik nunaqarfiit napatinnissaat inuerukkiartunnginnissaallu sulissutiginiarpasippaat, massakkut allamut saassaagut. Atit. Ida Abelsen. Takanna. Apeqqutigerusuppara siunissami piffimmi qanittumi pisariaqartinneqartoq nalunnginnakku. Meeqqat atuarfiini, meeqqanik isumaginninnermi siunnersortini pisariaqartitsisoqarpoq. Qanoq anguniarneqarsinnaava massakkut qinerneqartut isissagunik pingaaruteqartorujussuummat aamma meeqqat sumiiffiit tikillugit tusarnaarneqartarnissaa siunnersorneqarnissaa pingaarutilerujussuuvoq. Qeqqata Kommuniani illoqarfiit anginersaat tullerivaa atuarfiilluunniit tamarmik Maniitsumi maanilu soqanngillat. Apeqqut ersarissoq. Atassut Anna-Karen nappaaqqaarputit. Ida Abelsen apeqqutinnaq qujanarujussuaq. Uanga inuttut aamma qineqqusaarutigivara atuarfiit socialrådgiverinik, pædagoginik assigisaanillu ilinniartitsisut saniatigut ulapereeqqisut ilinniartitsisut meeqqatsinnik ilinniartitserusullutik saniatigut ilaatigut ajoraluartumik ima meeqqat pisariaqartitsigitigisarput allaat ilinniartitsisuuniarluta uagut nammineq aamma sulissutiginiarparput aappi. Assersuutigisinnaavagut Nuuk Sermersuup Kommuniani ingerlavoq socialrådgiverinik atorfinitsitsisoqarnikuuvoq taakkulu ingerlalluarlutik. Ingerlalluarsimasut misilitsigit aamma iluaqutissaammata meerartatsinnut. Qujanaq. Qujanaq, piffissaq naanngajalermat naakannertumik tamatta akisassaagut. Tulliulluni nappaavoq Inuit Ataqatigiit Dorthe Olsen. Sofia Dorthe Olsen, naatsunnguamik. Suu, qujan. Uagut aamma ilumoorpoq, taanna amigaataavoq aamma Qeqqata Kommuniani. Manna soqarsimanngilaq, aamma Maniitsumi soqanngilaq. Pisariaqarpoq, annertoorujussuarmik meeqqat ajoraluartumik minnerusumik annerusumillu sumiginnakkat amerlavallaaqaat, pisariaqartitsippullu aamma. Taamaattumik meeqqat illersuisuat tikinnissaa qilanaarivarput. Qujanaq. Evelyn Frederiksen, Siumut. Qujanaq. Naatsunnguamik. Qujanaq apeqqummut. Siumuminngaanniit soorunami atuarfinni pitsanngorsaaneq qitiutillugu ingerlatsivugut, aamma Siumuminngaanniit taanna pingaartittuaannarparput meeqqat qitiutillugit suliassat ingerlassapput. Qeqqata Kommuniani atuarfinni allannguinerit imatut malitseqarnikuupput, atuarfiit qinigassinneqarput, skolekonsulenti immaqaluunniit socialrådgiveri. Pilersitsiniarpisi? Pilersitsinissaq taanna aqqutissiuuttuaannassavarput aamma soqutigiuaannassavarput. Qujanaq. Pitsanngorsaatit ilagivaat aamma familieklassit, ilaqutariit tamarmiutillugit aaqqiiniartarnerit, tamakkuupput aamma suliniutit angisuut. Qujanaq. Partii Naleraq, Ulrik Lyberth, naatsunnguamik. Suu, qujanaq. Tassa Ida apeqqutinnut qujanaq. Tamakkua ajornartorsiutaasinnaasut pinngitsoorasik sorlaqarfeqarput. Taakkualu sorlaqarfii aaqqinngikkutsigu aamma siunissami taakku uteqattaartuassapput. Taamaammat angajoqqaat atuarfik kommunilu taakkua suleqatigiittariaqarput, aaqqissuuteqqittariaqarparput aaqqissuussaanerput. Angajoqqaat taakkua annikitsuararsuarmik aamma eqqaaneqarput. Angajoqqaat ikiorserneqanngippata pinngitsooraq aatsaat aamma juullilerpat meeqqat katersuunitissavagut, aamma massakkut meeqqat illersuisuat eqqaaneqarlattaartorujussuuvoq. Soormi aamma angajoqqaat Pilersitsiniarpisimi? Angajoqqaat aamma illersuisunik pilersitsisigutta pitsaanerpaajussagaluarpoq, taamaasilluni angajoqqaat meeqqallu ataatsikkut ikiorserneqartussaammata. Qujanaq. Ja, tamassa qujanaq. Piffissaraasiit ingerlalertormat aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqa unnukkut partiit apeqqarissaarfigissavagut. Tamakkuupput qinersisartut apeqqutaat qineqqusaartullu akissutaat. Qujanaq tusarnaarassi isiginnaarlusilu. Unnussiorluarisi.